to, ka bo aniŋ GRTS Radio, Maarii B. Dawda, m be a fo la le ko assalamu alaikum, ali kontoŋ, diinoo kontondiroo la. Bituŋ ali baadiŋ maaɲolu felente naata leŋ koteke. Meŋ ye a loŋ ko n ka dali ka kacaamoo naata leŋ ka bo aniŋ GRTS Radio to. Ali la taaliboolu, meŋ ye a loŋ ko wo lemu Malick Sanneh aniŋ Sheikh Yakuba Ceesay, ka naa ka ɲoo kontodiyaa diinoo la, ka ɲoo suusindi diinoo la, ŋa muŋ loŋ ka a talaa ɲoo teema. Bituŋ ŋa ali bee kontoŋ Gambia, ka taa fo Gambia ɲiŋ panto la, surtout n na diasporankoolu ŋa ali kontoŋ. Aniŋ moo moo dinkee lemu ye programoo ɲiŋ na, m be ali bee kontoŋ na misilimeyaa kontondiroo la. M be muŋ ke la doroŋ, n si futa Sheikh Yakuba fanaŋ ma, n si baadiŋolu fanaŋ kontoŋ suutoo la, doolu be tiloo la, doolu be wuraaroo to. Bituŋ forumoo moolu fanaŋ, ŋa wolu fanaŋ kontoŋ baake. Biriŋ forum 1 ka taa fo 4, 5, 7, a bee 6. Bee kontoŋ Banjul fanaŋ, bee moolu le ti minnu ye a loŋ ko waati wo waati, ka tara i lamoyi la programoo la, minnu ka taama jee maafaŋo la. Bituŋ kamma la fanaŋ m be kontaanoo doolu ti, meŋ ye a loŋ ko a ɲaafaa warata. Ka diinoo fanaŋ, ka ɲoo londi a la kummaayaata baake le. Woto kamma la ŋa ali siyaare, ŋa ali kontoŋ, ali be daa wo daa. Bituŋ Sheikh Yakuba, m be a fo la le ko assalamu alaikum, bisimilla. Janniŋ ŋa duŋ kacaa to, i si baadiŋolu fanaŋ kontoŋ. N si naa jokooloo ŋa a bondi daameŋ to kunuŋ, ŋa a taa jee, n niŋ a si taa fo janniŋ waatoo muŋ ye a tinna. M be a fo la assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. الحمد لله، نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين. Ŋa Ala jayi ka a tentu, Mansoo meŋ ate le jarita tentoo la. Ŋa Ala jayi ka a tentu, Mansoo meŋ a faŋo foloo saawaata ka a faŋ jayi ka a faŋ tentu, janniŋ tenturilaalu ka a tentu. Ka sali kiilaa ɲimmaa ma, sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa meŋ ate le fisiyaata Ala la daafeŋolu muumee bee ti. لولاه لن نعرف الهدى. Kiilaa meŋ niŋ ate nte nuŋ, n te kandoo loŋ na. Malick, m be a fo la i ye wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, i la kontondiriɲaa ɲimmaa kaŋ. Ŋa bankoo alifaalu muumee bee kontoŋ, kabiriŋ Koyina fo Kaatoŋ, ka naa bula fo Koreyolu kaŋ, ka ali bee kontoŋ misilimeyaa kontondiroo la, Gambiya, Senegali, aniŋ kumakaŋo ɲiŋ ka sii daa wo daa, kabiriŋ jaŋ fo bantala bankoolu kaŋ, ka ali bee kontoŋ misilimeyaa la kontondiroo la, ka ali kontoŋ famma jiyo kontoroo la, arijanna diŋolu la kontondiroo la, ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A baraka baake. Sheikh Yakuba, a baraka. Wo kontondiri ɲimmaa la muŋ ye a loŋ ko ŋa a ke baadiŋolu ye. N hakiloo be a kaŋ kunuŋ, n ye kitaaboo la waladaa ɲiŋ siiroo bondi ɲoo bala. I be kayiroo tara laariŋ dulaa doo to le muŋ ye a loŋ ko ŋa a loo daameŋ. Bituŋ n lafita le ka ɲoo kontodiyaa jee to, bituŋ n si continuer. Because waatoo muŋ na m bi taa kaŋ, waladaa ɲiŋ a konoo fanta baake. And then ŋa a samba teema le maŋ baŋ. Muŋ ye a loŋ ko farloo kuuɲaa. Woto m be a taa la jee le to seekoo, bituŋ n si continuer kacaa ti. Wo lemu ɲiŋ sunkari karoo muŋ ye a loŋ ko, neema karoo muŋ ye a loŋ ko m be a kono, ka ɲoo suusundi diinoo la kummaayaata baake. Bituŋ seekoo m be a taa la wo dulaa le to, ka jee fanaŋ seneyandi baadiŋolu ye minnu ye a loŋ ko i maŋ a loŋ. I si nafaa soto a kuwo to baake. Ceesay. Barakallahu fika. Malick, a baraka baake. Ala mu Ala ye n niijoo. A be wo ɲaa le ma, m baadiŋolu, ka ali fundoo bulandi kacaa la komeŋ kunuŋ Ŋa kacaa bundaa loo nuŋ daameŋ. Insha Allahu, n be wuli la niŋ jee. Wo le mu ɲiŋ ti ko farloo la alhaaloolu keeɲaa kacaa tuŋ be looriŋ nuŋ wo le to. Fo n naata ka doo kacaa jee, niŋ a ye a tara wo siifaa ye ite maarigi soto, i ɲanta sali la ɲaadii, aniŋ ite ɲanta muŋ kuu le ke la. Fo i ɲanta sii la le baŋ, fo i ɲanta le ka i kuu baŋ, ka sali baŋ, imma ka suŋ, bayiri n be sunkaroo karoo le kono teŋ. Jee kummaayaata baake. Janniŋ ka kontinee a la, sunkaroo tili buloo, i be laariŋ, anduŋ i be sundiŋ ne. I ye i laa ɲaameŋ, i maŋ wuli wo ɲaama. Wo le mu ɲiŋ ti, i naata siiboo soto. Wo siiboo kono, i wulita, i taata kosoo je bala. I be i kuu la le ka seneyaa. Wo tiloo, i maŋ tara wo tiloo ɲiŋ joo kaŋ. I te wo tiloo joo la. Niŋ a ye a tara i be i ɲaa la le, a maŋ ke siinoo ti, miira koleŋo saabu la, imma diyaamoo to, imma juubeeri feŋolu to, wo le naata a saabu fo i ye kosoo soto wo kono, i la wo luŋ tiloo suŋo ɲiŋ tiɲaata le. I be i kuu la le, a maŋ ke i be i miŋ na de, i be i kuu la le, i be kontinee la wo suŋo ɲiŋ, wo luŋ tiloo suŋo la. Wo koolaa sunkaroo faariŋ koolaa i be tiloo ɲiŋ i be a joo la. Saayiŋ a tuta, i ye a soto sotoɲaa ɲaadii le la. Bundaa doolu be jee niŋ a ye a tara a keta wo bundaalu le ti, alikafaaroo be laa la i kaŋ ne, wo le mu punishmentoo be laa la i kaŋ ne. Niŋ a ye a tara duŋ i be siiriŋ i faŋo la i ye i miira, i naata kosoo soto i faŋ bala, i la suŋo ɲiŋ wo luŋ tiloo, wo le tiɲaata. A maŋ ke i ye mennu suŋ wo tiɲaata de. I la wo luŋ tiloo suŋo ɲiŋ ne tiɲaata. Bari i be kontinee la fo janniŋ tiloo be boyi la. Tiloo boyiriŋ koolaa niŋ sunkaroo faata, wo koolaa i be naa muruŋ na i ye tiloo ɲiŋ i ye a joo. Niŋ duŋ a sotota i bulu siiboo le kono, i wulita, i be i kuu la le, bari i te i miŋ na, anduŋ wo tiloo fanaŋ i te a joo la. Komeŋ kiilaa ye a bangi ɲaameŋ, sallallahu alayhi wa sallam, sunkaroo kono niŋ i ɲinata i ye domoroo ke, imma i ɲinata i ye i miŋ, i be ɲinariŋ ko i be sundiŋ ne faŋ, i naata a kalamuta, hee, yaara nte be sundiŋ ne. A maŋ ke i be kontinee la domoroo la, meŋ be i daa faŋ, i be a bondi la i daa kono le, i ye i daa kuu. Wo luŋ tiloo ɲiŋ, niŋ sunkaroo faata, i maŋ tara tiloo ɲiŋ joo la. I te tiloo ɲiŋ joo la, wo mu harajee le ti, meŋ bota Mansa Tallaa faŋo bata, ka naa ite joŋo ɲiŋ kaŋ. Niŋ i tawuta le i ye domoroo ke, i be wo tiloo joo la sunkaroo koolaa, wo koolaa alikafaaroo be i kaŋ. Wo alikafaaroo a domandiŋo, wo le mu ɲiŋ ti ko ka misikini 60 domorindi. Niŋ i be muudoo le sumaŋ na ka a dii i la, wo le kaaɲanta muudu 100, muudu 80. Moo 60 ɲiŋ, moo kuŋ wo moo kuŋ, i be muudu 3 le dii la a la. Niŋ a ye a tara i tawuta i ye i la sunkaroo, i ye i la suŋo tiɲaa, i tawuta i ye a tiɲaa, i tawuta i ye i miŋ, i tawuta i ye i niidiyaa kerekere sunkaroo ɲiŋ kono, fo a tiɲaata i bulu, sunkaroo faariŋ koolaa i be tiloo ɲiŋ joo la, wo koolaa i be muudoo sumaŋ na le, muudu 60, maanaam moo 60, i be wo le domorindi la misikini 60, muudu moo kiliŋ wo kiliŋ muudu 3. Wo muudu saboo ɲiŋ, niŋ i ye a calculate wo le kaaɲanta muudu 100, muudu 80. Wo kamma, n baadiŋolu, n si naa continuer kacaa la. Loota ɲiŋ ne to nuŋ moo miŋ ŋa a loŋ ko ite ye i la farloo je. Haa, ite ye farloo je. I ye i la farloo je. Ŋa a bula jee. Ŋa a bula wo le to. Silaŋ tili 3, tili 5 baŋ, tili 7 baŋ, tili 10, tili 15. Ite la kontiroo to, i be a konti la le. Niŋ i ye a juubee a taata fo tili 15, a maŋ kuntu, fo tili 16, tili 17 kono, silaŋ i be i kuu la le, kuuraŋo le dunta i la farloo kono. I be i kuu la le, i ye sali, i te sii la de. I ka ɲiŋ yele doo meŋ je tili 16 kono ka taa, wo maŋ ke piriyootoo la yeloo ti, wo maŋ ke farloo la yeloo ti, wo mu kuuraŋ le ti. I be i kuu la le, i be sali la le, niŋ sunkaroo le kono duŋ fanaŋ mu, i be suŋ na le. I be i kuu la, i be sali la, saayiŋ i be i kuu la ɲaadii? Janniŋ n be continuer la diyaamoo kono, n si domandiŋ kacaa wo to. I be i kuu la ɲaadii? Haa, kaatu i si a tara moo doolu be jee, i ka a fo ko, wo tumoo ntelu ye a karaŋ teŋ ne, i ko ntelu ye teŋ ne, nte ka a ke teŋ ne, diinoo ɲiŋ maŋ ke wo ti, nte ka a ke teŋ ne. Doolu ka a fo le kuloo be jee ɲanta ka moo fo. Voilà. Haa, barakallah. Niŋ doo be kacaa kaŋ, a ko n ɲe ko, wo tumoo nte maŋ farloo kuu ɲaa loŋ. A ko n ɲe bari ŋa a karaŋ ne. Allahu akbar. Wo to jee seneyaa. Barakallah, abaraka. Wo le mu ɲiŋ ti ko, n baadiŋolu, ɲiŋ misilimeyaa sooneeyaata baake le. Misilimeyaa diinoo, a sooneeyaata baake le. Ala maŋ a naati n kaŋ, joŋolu kaŋ, puru ka toora a kono, maanaam ka koleyaa. Hani, wo le ye a saabu yawmal qiyaama moo te boloo noo la Ala la. Niŋ a ye a tara temboo meŋ kosoo ye ite soto, futuwo la karoo la le mu baŋ, siiboo karoo le mu baŋ, farloo la karoo le mu baŋ, wuluyeroo karoo le mu baŋ, moo le be duŋ kaŋ misilimeyaa kono baŋ, moo le faataali be a kuu kaŋ baŋ, kuuruɲaa ɲinnu ɲanta ke la ɲaadii? Waajiboo le mu musilimoo ye ɲiŋ loŋ. Maadaama ite taata fo i keta mukallafoo ti. Al mukallaf, wo le mu muŋ ti, moo meŋ ŋa a loŋ ko balighu aqlahu, hadamadiŋo meŋ hakkiloo kamalita. A hakkiloo kamalita ɲaadii? I ka moo doo tara, a siita suŋ ma, a siita saloo ma, a ye a tara a maŋ ke mukallafoo ti. Ɲaadii? Sondomewo maŋ kamali. Niŋ a ye a tara kuuraŋo be a maarigi la, i buka wo kilii noo mukallafoo la. Niŋ duŋ sondomewo la futabaliyaa le mu, kuuraŋo le mu, awa, wo kamma i buka wo fanaŋ kilii noo mukallafoo la. Moo meŋ ye a loŋ ko a siita farloolu ma, a hakkiloo be a faŋ bulu, a hakkiloo be a jaatoo la, a be kuu kalama, wo le mu mukallafoo ti. Hadamadiŋo niŋ i taata i futata wo tunkuŋo to, seneyandiroo bundaa alihaaloo, i ɲanta wo loŋ na le. Kaatu diinoo ɲiŋ buka taa noo wo kooma. A batu le te diinoo ɲiŋ kono, i si meŋ ke noo, a ye a tara i maŋ seneyaa loŋ. Jee nak, a kabakuyaata baake. Niŋ ite maŋ a loŋ, i ɲanta ka a ɲininkaa. Bari kiilaa ko, sallallahu alayhi wa sallam, "An-nazafatu min al-iman, al-iman min an-nazafat, an-nazafat nisful iman." Kiilaa ko, sallallahu alayhi wa sallam, misilimeyaa, maanaam seneyaa, a bota liimaaniyaa le kono. Liimaaniyaa, a bota seneyaa le kono. Liimaaniyaa faŋo talantewo mu seneyaa le ti. Ɲiŋ diinoo jaatoo mu seneyaa le ti. Inna Allaha tahiru la yaqbalu illa al-mutahharu. Ala ko ate mu mansa seneyaariŋo le ti, a buka feŋ muta fo feŋo meŋ ye a loŋ ko a seneyaata. Feŋ seneyaariŋ Ala ka wo le taa, feŋ seneyaariŋo Ala ka wo le muta. Woto wo kamma hadamadiŋo ka seneyaa, a kummaayaata baake. Kabiriŋ bala jaatoo la seneyaa la, a kummaayaata. Kosoo la seneyaa la, a kummaayaata. Misilimeyaa faŋo jaatoo mu wo le ti, wo le ye a saabu musilimoo tuusuru, i maŋ ɲaŋ na tara la moo kono, meŋ ye a loŋ i ye tara nooriŋ doroŋ. I bala jaatoo be nooriŋ, i la sitifaanoolu be nooriŋ, waatoo muumee bee, misilimeyaa maŋ wo kanu, wo maŋ ke diinoo ti, diinoo maŋ noo kanu, diinoo ɲiŋ be seneyaariŋ ne, a lafita seneyaa le la. Temboo meŋ na silaŋ, ite la farloo kuntuta i la, imma i la wulu yeloo le kuntuta i la, imma i ye siiboo le soto, imma futuwo la karoo le mu. Saayiŋ kuuroo meŋ ka a fo i be i kuu la, i be i kuu la ɲaadii le? Kiilaa la hadiisoo, sallallahu alayhi wa sallam, wo le mu waatoo meŋ na a taa, a bota Makkatul Mukarram, a taata Madinatul Munawwara. A ka ɲiŋ bange a ko, "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa." Baaroo bee be looriŋ ŋannewo le kaŋ. Hadamadiŋo ye meŋ ŋanneeyaa doroŋ, wo le be yeŋ. Baara wo baara, a buka saaha noo ŋannee kooma. A sali le mu baŋ, a suŋ ne mu baŋ, a jakkaboo le mu baŋ, a janaaba kuu le mu baŋ, a feŋ wo feŋ, i ka a ŋanneeyaa le. Hatta hani futuwo, futuwo jaatoo, i ka a ŋanneeyaa le. Allahu akbar. Jamaa be jee, doolu be jee, sike doolu be jee moo loŋ. Ɲoo nte futuwo meŋ mu futuwo ti, kewo, i ka i la futuwo, i ka a ŋanneeyaa le. Seydina Umar, Umar bun Khattab, a ko, Kewo maŋ ɲaŋ na i ye naa i ye futa i la futuu musoo ma, a ye a tara i maŋ ŋannee saawandi jee foloo. Wo ŋannee wo le mu ɲiŋ ti ko, hani i la kaŋo to, maarigoo, m be i daani la. I si, komi kiilaa la hadiisoo naata ate le faŋ, sallallahu alayhi wa sallam. I ka tankoo ɲiniŋ Ala la seyitaanoo la. Ala, i si n jamfandi seyitaanoo la, i si seyitaanoo jamfandi n na, feŋo la i be n harajee la meŋ na. Wo le mu ɲiŋ ti ko, m be naa n na dimbaayaa kaŋ, niŋ a taata ke diŋo ti, i si a ke n ye diŋ kendoo ti, i si a ke n ye diŋo ti meŋ be ke la diŋ ɲummaa ti, i si a ke n ye diŋo ti meŋ be ke la Ala lonnaa ti. Maarigoo, m be i daani la, i si seyitaanoo jamfandi a la, seyitaanoo kana a maa, niŋ a si a lanjuuru, seyitaanoo kana a maa, niŋ a si a toora, seyitaanoo kana a maa, niŋ a si ke ite Ala sookilaa ti. Ala, i si n so diŋ kendoo la. Niŋ i ka naa i la dimbaayaa faŋo kaŋ, kewo i ka naa i la musoo kaŋ, i ɲanta ka a ŋannee. A maŋ ke ka dee wo ɲaama, i ye naa wo ɲaa, hani. Misilimiyaa bundaa wo bundaa, misilimiyaa ye tunkuŋ doo le landi jee, feŋ ne be jee meŋ ye a loŋ ko, ite ɲanta ka baara wo la janniŋ i be duŋ na a kono wo ɲaama. Kuu wo kuu mu ŋannewo le ti. Ite meŋ ŋa a loŋ kosoo le be ite bala. A maŋ naa ɲiŋ na ko ŋa a karaŋ noo le, i maŋ maa karaŋ noo. A maŋ naa ɲiŋ na ko nte maŋ karaŋ ɲiŋ noo, i maŋ miŋ ye a fo noo, hani, ŋannee dammaa ye i wasa jee, ŋannee. Temboo meŋ na i ye a ŋannee siti, wo ŋannee sitoo ɲiŋ, wo kaaɲanta i ma, wo ye i wasa. Ite be naa kuuroo ke kaŋ daameŋ, sawaa le be i la jonkoŋo kono baŋ? Ite le ye wo loŋ. Robinoo le be jee baŋ? Ite le ye wo loŋ. I be jiyo bii la koloŋo le to baŋ? A tuta ite bulu. Bari a ye ke jiyo ti, jiyo meŋ seneyaata. Moolu si jee hakkili tu baake. Waati doolu be jee pompi jiyolu, i ka tankoolu kuu le eau de Javeloo la. A nooroo ka tara i la. Niŋ wo nooroo ye jiyo ke nuŋ le teŋ, nooroo be a la, a te janaaboo kuu noo la, hani i taata hadamadiŋyaa koteŋ la jonkoŋ kono a maŋ i seneyandi noo. A ka kosoo, maanaam, a ka ɲaguŋo bondi jaatoo bala, bari kosoo buka bo. Ŋa jee hakkili tu baake. I ye naa jonkoŋ kono koteke, i ye keeraŋ tara looriŋ, jiyo be a kono, komi moo bota kuwo la, a ye a baloo kuu saafunoo la, wo saafunoo be maariŋ wo jiyo la, ite naata jonkoŋo kono, kana jiyo ɲiŋ taa i ye a use. Hani, a te kosoo bondi la i bala, saafunoo maata a bala le. Hani jiyo ɲiŋ be seneyaariŋ, bari saafunoo le maa a bala, a te kosoo bo noo la i bala jaatoo bala. Ŋa jaŋ fahaamu baake. Jii seneyaariŋo le ka kosoo bondi noo hadamadiŋo bala. Jii seneyaariŋ joŋ, jiyo meŋ ŋa a loŋ a la kulooroo maŋ faliŋ, a la koola maŋ yelema. Jiyo meŋ ŋa a loŋ a la diyaa maŋ faliŋ. Niŋ koo jiyo lemu, koo lemu doroŋ, a si i kuu noo le. Niŋ jii see lemu, jii see lemu doroŋ, jii diimaa, a ye a tara couleur doo maŋ, de feŋ doo maŋ ke a to, sukuru maŋ ke jee, koogoo maŋ jakasi a la. Koogoo be jiyo meŋ na, a tara jiyo ɲiŋ faŋo be daariŋ koogo jiyo le la. A si i seneyandi noo le, jiyo daaɲaa lemu wo ti. Jiyo daaɲaa. Bari niŋ feŋ koteŋ jakasita a la, meŋ be ko tuloo maata a la, imma karabaani jiyo maata a la, imma saafunoo maata a la. N ka a moyi moo doolu la faŋ, i ka saafunoo taa ka i baloo kuu foloo, ka seneyaa, wo koolaa i ye naa kosoo kuu, wo buka ke. Niŋ a be ke la fanaŋ, i be saafunoo taa la, i ye i baloo kuu ka seneyaa jiyo la. I be naa kosoo kuu la jii doo meŋ na, i kana ke jii kiliŋ ti. I kana ke jii kiliŋ ti. Niŋ sawaa le koto mu, i si pompoo ɲiŋ yele noo, i ye saafunoo taa i ye i baloo bee kuu, niŋ a tara i bala jaatoo be nooriŋ, kosoo fanaŋ be i bala, i si i baloo kuu noo fo a ye seneyaa sat, wo koolaa i ye naa duŋ koso kuuroo kono. I ye a ŋanneyaa. Wo ŋannee ɲiŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko i la kaŋo to. A maŋ naa ɲiŋ na silaŋ, ŋa ɲiŋ karaŋ noo, n maŋ ɲiŋ karaŋ noo, hani, kaŋ wo kaŋ ite ye meŋ suusuu, ite ye kaŋo meŋ moyi, a tuta i bulu kaŋ jumaa i ka meŋ fo. Niŋ i ko sondomewo kono, hani daamaa saata faŋ, sondomewo dammaa kaaɲanta. I sondomewo ɲiŋ kono. Haa. I ko bisimillahi, sondomewo kono. Maarigoo, wo lemu maariyo, ŋanniya sitita, n ka naa kosoo le kuu n bala. Ite le ye a loŋ koso siifaa jumaa lemu. Kewo lemu i ti baŋ, musoo lemu i ti baŋ. Ite le ye a loŋ kosoo meŋ mu. N ka naa kosoo le kuu n bala, niŋ ate lemu janaaboo kosoo ti. I si n seneyandi ka bo kosoo la, janaaboo la. Niŋ a tara i be janaaboo le kuu kaŋ. Niŋ wuluu yeloo lemu, maarigoo, n ka naa kosoo kuu n bala, meŋ mu wuluu yeloo ti, i si n seneyandi ka bo wuluu yeloo la kosoo la. Niŋ a tara période lemu, farloo lemu. Maariyo, n ka naa kosoo kuu n bala, meŋ mu farloo la kosoo ti, i si n seneyandi ka bo farloo la kosoo la. Silaŋ ite ka naa kosoo meŋ kuu, i be wo le too fo la. Ite ka naa kuuroo meŋ na. Silaŋ a te ite le bulu i be naa kaŋ munkuru siifaa le la. I sondemeo kono niŋ a faŋo te ɲiŋ saata la. A banta. I ye i buloo kuu siiɲaa saba, fo a ye seneyaa. Ka bo batakuŋo to, ka naa kumbaliŋo to. I ye wo fanaŋ kuu siiɲaa saba walla meŋ siyaata wo ti. Kaatu a be dendiŋ ɲiŋ na ko, i la kuuroo ɲiŋ kono fanaŋ, kuto sooneyaa doo be jee, janniŋ i be duŋ na kuuroo faŋo kono. Kosoo bo dinkiraa, jiyo taa foloo, i ye a kuu foloo a ye seneyaa. I be a je la a ka i maakoyi noo kuuroo kono le. Niŋ i ye jiyo taa ka bo batakuŋo to ka naa kumbaliŋo to, niŋ i be i kuu kaŋ sawaa le koto, i be i ɲaatiliŋ na sawaa la le, i ye duŋ a koto domandiŋ. Jiyo ka sooneyaa sisoo kaŋ ka jii naŋ. Silaŋ ite maŋ suula sisoo la silaŋ de. Ite suulata ka bo batakuŋo to ka naa kumbaliŋo to. I ɲaa be tilindiŋ jiyo la, a be sookee kaŋ. I be wo le kuu la naariŋ, i ye naa i koo dii a la koteke, i ye duŋ a koto. Jiyo ye sooneyaa i koo kaŋ, ite maŋ suula koo la silaŋ de. Ka bo batakuŋo temboo fee koo to duuma, ka naa tewoyaa, ka jii naariŋ, ka naa fo kumbaliŋo kooma jaŋ. Ite be suulariŋ wo le la. I ye wo turunku, i ye i ɲaatiliŋ a la koteke, wo ɲaama, i ye i koo dii a la koteŋ, wo ɲaama, i ye i ɲaatiliŋ a la koteke, i ye i koo dii a la koteŋ, siiɲaa saboo timbata. Niŋ duŋ, i la wo kuuroo ɲiŋ bee kono, i buloo ka feŋ maa i bala, miŋ ye a loŋ kosoo le mu. Hani kabi, hani i tambita siiɲaa saba la, i taata fo siiɲaa luulu, fo siiɲaa wooro, tanko i buloo kana feŋ maa i bala miŋ namayaata, miŋ ye a loŋ kosoo le mu. Sartoo be looriŋ wo le kaŋ. Niŋ duŋ wo siiɲaa saboo ɲiŋ kono, i buloo maŋ maa feŋ na, meŋ ŋa a la namayaa soto, i faŋo ye a loŋ ko, m buloo ka maa kosoo le la, i buloo maŋ maa feŋ na wo kono, siiɲaa saboo ɲiŋ kono la, a seneyaata. Niŋ duŋ i maŋ tara sawaa koto, siijuloo le be ite bulu, paanee le be i bulu, fenkeŋo le be i bulu, a tuta tasalloo le mu baŋ, a tuta ite be i kuu kaŋ meŋ na. Niŋ i ye i buloo kuu siiɲaa saba, batakuŋo niŋ kumbaliŋo teema, kooma niŋ ɲaato, i be wo kuu la le siiɲaa saba. I maŋ a fo meŋ siyaata wo ti, maadaama kosoo maŋ baŋ jaatoo bala. Niŋ a maŋ baŋ jaatoo bala, i be tambi la saboo la le de. Bari niŋ a banta jaatoo bala, i be loo la saboo to. Wo koolaa i ye naa muruŋ, i ye i buloo kuu, kaatu Na Ayisa radiyallahu anha, Na Ayisatu ye ɲiŋ bange, a ko ate niŋ kiilaa ka i kuu keeraŋ kiliŋo kono le, sallallahu alaihi wasallam. I ye a je kewo jaatoo, i niŋ i la musoo, i la futuu musoo, ali bee si i kuu noo le paanee kiliŋo to. Ali bee si i kuu noo le sawaa kiliŋo koto. Ali bee si i kuu noo le siijulu kiliŋo to. A maŋ ke musoo be jonkoŋo to, keo ye duŋ naŋ, m be jonkoŋo to, i ka duŋ n kaŋ muŋ ne? Walla musoo ye duŋ naŋ, kewo ye saŋara a bulu, m be jonkoŋo kono, i ka duŋ n kaŋ muŋ ne? Hani, feŋ te atelu jaatoolu bala meŋ jee haraamuta doo ma. Wo te atelu bala. A bee le daata ali ye. Woto Na Ayisa ko ate niŋ kiilaa ka i kuu ɲoo la keeraŋ kiliŋo kono le. Kiilaa ka tara i ye a fo la a ye ko, Ayisa, n juubee, n ka a ke ɲaameŋ, i ye a ke wo ɲaama. Na Ayisa ko ka bo batakuŋo to, ka naa kumbaliŋo to, kooma niŋ ɲaato, i ka wo kuu siiɲaa saba. Wo koolaa ka naa keeraŋo ɲenkeleŋ, niŋ keeraŋ ne mu meŋ ka ɲenkeleŋ noo. I ye a loŋ pompo i te wo ɲenkeleŋ noo le. Niŋ keeraŋo le mu meŋ ka ɲenkeleŋ noo, i si a ɲenkeleŋ. Niŋ soodirilaŋo le duŋ be i bulu, keeraŋo be faariŋ jiyo la, i maŋ a ɲenkeleŋ noo, i la soodirilaŋo ɲiŋ taa, koppoo le mu baŋ, mindaŋo le mu baŋ, a fandi, i ye doo yelema i buloo kono, i ye i buloo kuu. I ye a fandi koteŋ, i ye doo yelema i buloo kono, i ye a kuu. I ye a fandi koteŋ, i ye a ke i buloo kono, i ye a kuu. Fo siiɲaa saba, komeŋ salijiyo ka muta ɲaameŋ. Niŋ i ye i buloo kuu siiɲaa saba, i ye i daa kuu, i ye i nuŋo suruba, i ye i ɲaa kuu, i ye i bulubaa buloo kuu fo i nonkoŋ katoo to, i ye i maraa buloo kuu fo i nonkoŋ katoo to, i ye naa jiyo taa, i ye a ke i kuŋo to, i ye i kuŋo suusaa, i ye i bulu kono niŋ i ŋonsiŋo ɲinnu taa, i ye i kuŋo suusaa kendeke i kuntiɲoo ɲiŋ, niŋ kuntiɲoo be siyaariŋ. I be kuntiɲoo ɲiŋ turunku la le. Niŋ musoo le mu, a ye a tara debero kaloolu le be i kuŋo to, i faŋo kuntiɲoo le mu, i ye deberoo meŋ ke, i faŋo kuntiɲoo la deberoo le mu, i buka wo firiŋ. I buka wo firiŋ de. I si i buloo taa, i ye a suusaa, i ye a turunku. Bari niŋ a ye a tara i ye cokkiroo le ke jee, niŋ i ye i kuŋo i ye a cokki le, niŋ ate le mu meesoo ti, i ye wo le cokki i kuŋo to, i be wo firiŋ na le. I niŋ wo buka janaaboo kuu. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam a ko, la'ana Allahu al-wasila wal mustawsila. Cokkirilaa, meŋ ye cokkiroo ke kuŋo to, ite meŋ ye a cokki, meŋ ye a cokki i kuŋo to baŋ, Ala ye atelu bee janfandi neemoo la le. Woto musilime musoo maŋ ɲaŋ na meesoo ke la a kuŋo to. Musilime musoo, a maŋ ɲaŋ meesoo ke la a kuŋo to. Moo doo nana i ye ɲiŋ fo n ɲe m be kacaa kono. A ko bari niŋ a ye a tara i kee ye a kanu, a diyaata i kee ye, i koni ye a ke baasa te jee, i kee la diyaɲoo niŋ Ala la yaamaroo duŋ, aniŋ kiilaa la yaamaroo duŋ? Kee la diyaɲoo niŋ Ala la yaamaroo aniŋ kiilaa la yaamaroo, i be joŋ taa la? Ala la yaamaroo i be wo le taa la aniŋ kiilaa la yaamaroo. Woto wo kamma la, niŋ meesoo lemu i be a bondi la le. Niŋ meesi dunta i kuŋo to, walla kewo lemu fanaŋ i kuntiɲoo siyaata, i be a turunku la. Niŋ i faŋo kuntiɲoo, i ye wo le moromoro ka a ke meesoo ti, ka a ke rasta ti, i faŋo kuntiɲoo, i si a kuu a ye seneyaa. A maŋ ke i be wo firiŋ na. Wo keta kee ti baŋ, a keta musoo ti. I be wo kuu la le a ye seneyaa. Niŋ a ye a tara i maŋ ɲiŋ tulu jawoolu, tuloolu maŋ a la ka a pataki pataki tuloolu la teŋ ka konoŋolu ke a la, ka a ɲaraŋ ɲarandi, hani, i maŋ ɲaŋ ka wo ke. Niŋ i ye i kuŋo ɲiŋ kuu wo ɲaama siiɲaa saba, i ye jiyo ke i tuloo kono, i ye i tamaamaa a domandiŋ, i ye jiyo ke i tuloo kono, kana i tamaamaa a baake, jiyo kana taa duŋ i tulu soo kono meŋ si taa i toora. I ye i tuloo kono kuu, i bulu kumbaa be i tulu fitoo ɲiŋ kooma, i tulu jamboo kooma, i be wo fanaŋ turunku la, i ye i tuloo kono bee kuu siiɲaa saba, i tulu fuloo muumee bee. Ka jii naŋ fo i la ɲiŋ bomboŋolu ɲiŋ koto, ka jii naariŋ, niŋ kewo lemu i ye booraa le soto, i si a jegandi, i ye a suusaa, ka jii naŋ i booraa ɲilu, i ye i kuu, i ye a turunku i buloo la. Wo koolaa i ye naa i karoo dii pompoo la, sawaa la. Niŋ duŋ keeraŋ le fanaŋ mu, i ye jiyo bii i buloo kono loŋ baŋ, imma soodirilaŋo loŋ baŋ, i ye a soo i kuŋ teemoo to, bulubaa karoo maafaŋo la. I ye a turunku naariŋ i kuŋo to kuteke, ka naa i tuloolu, i tamadaalu, i kambaloolu, ka naa i daboo koto, i ye a suusaa. Wo le ye a tinna hani daboo koto, niŋ a ye tiyoo soto a siyaata, i ɲanta le ka a lii. A maŋ ɲaŋ na noo soto la noo be dendiŋ a la. I ye a turunku naariŋ ka bo daboo ɲiŋ koto, ka jii naŋ, i be sawuŋ na batakuŋ niŋ kumbaliŋ teema la le. I ye daameŋ foloo kuu, i be sawuŋ na wo la le. Ka bo i kumbaliŋ to bituŋ ka jii, ka naa fo i sillafaa kaŋ. Niŋ i duŋ lafita, niŋ i ye jiyo soo i kuŋ teemoo to, i be a turunku la naariŋ kambaloolu la ka naa daboo koto. I ye jiyo soo jee koteke, ka bo i kuŋo to ka naa i tuloo yaa, i kambaloolu kaŋolu koto ka naa daboo koto. I be wo kuu la wo ɲaa siiɲaa saba. I ye maraa karoo fanaŋ kuu wo ɲaama siiɲaa saba. I ye naa bulubaa siŋo nooma ka bo kumbaliŋo to, ka jii naŋ i siŋ konondiŋ, i sillafaa kaŋ aniŋ koto. I ye a bee suusaa siiɲaa saba, i ye wo kuu siiɲaa saba. Maraa karoo fanaŋ kumbaliŋo, ka bo kumbaliŋo to ka jii, i ye wo fanaŋ kuu siiɲaa saba. Niŋ i lafita i be i karatantaŋolu kuu kaŋ waatoo meŋ, i si a bee joyin noo ɲoo la, i ye sawuŋ batakuŋ niŋ kumbaliŋ la, ka jii naŋ, niŋ i ye ka bo kuŋo to ka naa tuloolu yaa kaŋolu to, daboo koto, i ye sawuŋ batakuŋ niŋ kumbaliŋ la, i ye kumbaliŋo muta, i ye jii naŋ duuma, i ye a turunku naŋ bulubaa karoo la siiɲaa saba, i ye maraa karoo fanaŋ ke wo ɲaa siiɲaa saba. Niŋ i duŋ lafita i be a bo la kuŋo le to, ka naa tamadaalu la, ka naa daboo koto, i buloo ɲiŋ kaŋ i ye wo kuu. I ye jiyo soo wo ɲaama fo siiɲaa saba, i ye maraa karoo fanaŋ ke wo ɲaa siiɲaa saba, i ye naa i bulubaa siŋo to, kumbaliŋo to ka jii, i ye wo fanaŋ kuu naŋ siiɲaa saba, maraa karoo fanaŋ kumbaliŋo to ka jii, i ye wo fanaŋ kuu naŋ siiɲaa saba. I ye naa jiyo too taa, i ye a soo i kaŋ. Niŋ pompoo lemu, i ye pompoo yele silaŋ, i ye duŋ a koto, jiyo too, jiyo ye soo i kaŋ. A ye i baloo bee beŋ. Noo kuuruɲaa fanaŋ be jakasi la ite bulu. Niŋ i ye i buloo kuu daameŋ siiɲaa saba, ka bo batakuŋo to ka naa kumbaliŋo to, kooma niŋ ɲaato, i ye a kuu fo kosoo bota a bala fereŋ. Duŋ sawaa koto silaŋ, i ye i baloo bee turunku. Si a tara i maŋ niŋ salijiyo samba, niŋ i pareeta i taa salijiyo muta. Niŋ a tara wo maa le be sooneyaa la i bulu. Niŋ pokitoo le duŋ mu, paanewo loŋ baŋ, keeraŋ ɲaa wo ɲaa, i buloo kuuriŋ koolaa siiɲaa saba, batakuŋ niŋ kumbaliŋ teema, i ye wo fanaŋ kuu siiɲaa saba fo meŋ siyaata wo ti, tanko kosoo ye bo jee, wo koolaa i ye jiyo too taa silaŋ, i ye i baloo bee masarama. I ye jiyo soo i baloo kaŋ, i ka i baloo bee kuu, i baloo daa wo daa jiyo ye a bee beŋ. Kiilaa ko aniŋ tii kese kiliŋ, sallallahu alaihi wasallam, niŋ a tuta bala jaatoo bala, meŋ ye a loŋ kosoo ka tara dendiŋ a la le, i maŋ a kuu, a ko jahannama kimaa le ka a jani. Woto jiyo ye baloo bee beŋ. Ɲiŋ kuuruɲaa bundaa fuloo a tuta ite bulu, daameŋ be sooneyaa la i bulu. I ye meŋ niŋ salijiyo samba ɲoo la, batakuŋo niŋ kumbaliŋo teema, kooma niŋ ɲaato, niŋ i bulu teetewo, i bulu jamboo maŋ maa dulaa la jee, i niŋ salijiyo ɲiŋ si sali. Bari niŋ i buloo naata maa dulaa la, ka bo batakuŋo to, ka naa kumbaliŋo to, kooma niŋ ɲaato, i bulu jamboo ɲiŋ to, i bulu teetee kono loŋ baŋ, a kooma loŋ baŋ, a taata maa dulaa la ɲiŋ dingiraa fuloo teema, i la salijiyo le tiɲaata, bari kosoo wo bota i bala le, i si naa salijiyo muta kuŋ i ye sali. Bari kosoo bota i bala le. Alhaji Malick, ŋa a miira m be jee fahaamu la le. Kuuroo la karoo la jaŋ, a kummaayaata baake. Puru ka jee moyi, ka a fahaamu fanaŋ. Ɲiŋ ne mu kuuru ɲaa ti meŋ a si kosoo bondi hadamadiŋo bala. A maŋ naa deŋ ɲiŋ na, n maŋ karaŋ, nte maŋ a karaŋ le noo, i ye a karaŋ fo nte ye teŋ ne, i ye a karaŋ fo nte ye teŋ ne. I la ŋannewo ɲiŋ kaaɲanta. Niŋ i pareeta wo kuuroo la silaŋ, i bota jonkoŋo kono, a tuta i bulu. Niŋ i ka a noo, i si a fo: أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. Lonnaa doolu ye ɲiŋ kanu faŋo, i si ɲiŋ laa jee: اللهم اجعلني من التوابين، واجعلني من المتطهرين، واجعلني من عبادك الصالحين، وادخل رحمتك وقه عذابك. Doolu ye wo kanu. Bari niŋ i wo doodoo fo noo faŋ, i funtita temboo meŋ daŋ, أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. A banta. Haa, musilimoo ke maŋ ɲaŋ kori la wo la. Musilimoo maŋ ɲaŋ kori la wo la, kalimatu sahaadatoo. Hani. Kaatu wo le ka moo ke musilimoo ti. Niŋ i ye ɲiŋ fo doroŋ a banta saayiŋ, kosoo bota i jaatoo bala. Meŋ be kuuraŋo kono hani kabi tomboo ɲiŋ. Meŋ be kuuraŋo kono, ite be kuuroo ɲiŋ ke la teŋ ne. Meŋ be farloo la kuuraŋo kono, kuuraŋo dunta meŋ na farloo kono, kuuraŋo dunta meŋ na jiidoo kono, meŋ na wuluu yeloo kono. A tambita wuluu yeloo la karoo la, a tambita tili 60 la. Kuuraŋo dunta jee. Période la karoo la, a tambita tili 15, kuuraŋo dunta jee. Misaali kamma, i be ɲiŋ kuuru ɲaa ɲiŋ ne ke la, i ye i la saloo ɲiŋ ke. Niŋ a ye a tara hani kuuraŋo maŋ taa duŋ jee, i pareeta waatoo meŋ, i be i kuu la teŋ ne. Niŋ i ye kosoo le soto futuwo la karoo la, i be i kuu la teŋ ne. Siiboo la karoo la, i be i kuu la teŋ ne. Woto wo kamma la, puru ka jaŋ fahaamu baake. Niŋ musoo a ye période soto, komi ŋa a miira na kumoo kuŋo be looriŋ wo le to. M be médecin ti kaŋ nuŋ, kiilaa ye meŋ baŋ jee nuŋ, n naa Faatumata ye kunuŋ. N si naa continuer. Baa kumoo ɲiŋ maŋ baŋ. Wo kamma la i be ɲiŋ kuuru ɲaa ɲiŋ ne ke la. Niŋ i bota ɲiŋ kuuru ɲaa bundaa kono silaŋ, saayiŋ i ye a loŋ kosoo banta i bala le, kosoo bota i bala jaatoo bala le. A ko wolu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko kunuŋ ŋa meŋ fo nuŋ, moxolu mennu ye a loŋ ko i be sitiriŋ i siŋolu la jahannama kimaa kono, i be sitiriŋ i kuntiɲoolu la, mennu ye a loŋ i buka i bala jaatoo kuu kosoo la. Wo le ye kumoo ɲiŋ naati kunuŋ loota wo le to. I buka kosoo kuu i baloo bala, i buka wuluu yeloo kuu, i buka farila yeloo kuu. Anduŋ jaŋ kummaayaata baake ka a loŋ, komi ŋa a sata teŋ ɲaameŋ. وأما التي تأكل جسدها, musoo meŋ ye a loŋ ko a be jahannama kimaa kono, a faŋ ka, malaayikoolu ka a bala jaatoo kuntu, i ka a dii a la, a ka a ɲimi. A faŋ ka baluu wo la. A faŋ ka baluu wo la. فكانت, wo le mu musoo ti meŋ ŋa a loŋ ko تزين للرجال. Ate ka pareelu taa, maɲara feŋolu taa, ka a faŋ parendi kewolu ɲaa koto. A maŋ a fo a kee de, kewolu. Wandi kewolu. I ye a banta. I hakkiloo diyaata baake. Niŋ a fee ka sukuroo le domo, wo tumoo maŋ. A ka a faŋ parendi wandi kewolu ɲaa koto masitoo la. Wo musoo ɲiŋ kamma la ko, moxolu ye, yaani, ɲiŋ kaŋ fo a si moxolu jeerindi زينتها. A la wo masitoo ɲiŋ na, وتحب كل من يراها. Moo wo moo ye a je, i si a je, i si a kanu. Hake a ye wo ɲaroolu meŋ ke a bala. Wo musu siifaalu, wolu le moxolu ti mennu ye a loŋ ko, aniŋ meŋ ŋa a loŋ a ka baluu a faŋ jaatoo la. I ka taa tuluŋ, i ka i joo, i ka naa, i ka a saŋ baluwo la, i ka a domo. Jahannama, i bala suboo ɲiŋ, i ka wolu le kuntuŋ kuntuŋ ka a dii i la, i ka tara wo le domo kaŋ. Moo meŋ ka taa tuluŋ la, i ka i joo, wo kodoo, i ka naa a domo, i ka wo meŋ domo, yoomal qiyaama, wo bala suboo ɲiŋ meŋ ye a balundi a la, i ka naa a muru i faŋo bala jaatoo le kaŋ. I ka tara i faŋo bala jaatoo le kuntu kaŋ ka a dii i la, i ka a domo. I ka a dimiŋ kalamuta le komeŋ duniyaa jaŋ saayiŋ saayiŋ niŋ i ye moo subu keroo kuntu a bala jaatoo bala, i ye a dii a la, a ye a ɲimi. Wo dimiŋ be ɲaameŋ, wo suboo be kuyaariŋ ɲaameŋ. N si a fo m maŋ a la kuyaa niŋ a la kuyaabaliyaa loŋ, bari n maŋ hadamadiŋ subu loŋ. Bari wo be tara la alihaala ɲaa meŋ to, i be wo kalamuta la ɲaameŋ, yoomal qiyaama jahannama, i be a kalamuta la wo le to ka tambi duniyaa taa la. Aduŋ wo le dimiŋ dangerous ta, bayiri i ka i suboo kuntu muroo meŋ na, a kimaa lem. Kimaamuroo le mu. Haa, ate le kandita ka siyaa duniyaa, i miŋ ye wo niŋ duniyaa la kimaa misaali. I ye a loŋ jahannama la fannaa nene be jee maa la le de. Haa. Jahannama jaajee kese kiliŋ kontoo, Ala ye Jibirilu bula wo le taa la jahannama. A ye a dubeŋ fankaasi fula, miŋ ye a loŋ galaasoo fankaasoo le mu. Ka a dubeŋ wolu bee kono, wo koolaa ka naa a laa konkoo doo kaŋ duniyaa jaŋ, i ka a fo a ye Kaaf. Wo Kaaf konkoo, wo le suloo mu ɲiŋ konkoolu bee ti. I la koridaa bala jaŋ, wo konkoolu melu be jee. A bee mu Kaaf, Kaaf, Kaaf suloo le mu a bee ti, konkoo le too mu Kaaf ti. Haa, fo konkoo te i kooma jee? A te jee. A fo haa, a be jee le. I duŋ be ka a la wo la ɲaadii? Wo Kaaf konkoo ɲiŋ, wo jaajee kesoo kontoo, a ye konkoo ɲiŋ jani le, ka a foroforo, ka a foroforo, ka taa fo banku fata worowuloo to ka muru jahannama. Jaajee kesoo kontoo be ɲaameŋ, findi kesoo kontoo. Wo kandoo siisiyoo meŋ tuta beroolu bala, a tuta yiroolu bala, wo le naata ke teŋ, wo le mu m bulu la ɲiŋ kiimaa ɲiŋ ti teŋ. I ye a loŋ wo le kandoo niŋ meŋ ko i be wo misaali la jahannama la kandoo la. Wolu teemoo janfata baake le. I ka suboo kuntu wo le la, hadamadiŋo ite ka taa, i ka taa i faŋ waafi. Saayiŋ nuŋ m be a faham. Muŋ ka a faŋ waafi? Meŋ ka a faŋ waafi, faŋ waafilaa. I ye a loŋ a ye koyi kummaayaata baake. Haa, faŋ waafilaa. I ka funti i ka taa i faŋ business. I ka i faŋ waafi kewolu yeŋ, i ye i joo. Ka i faŋ waafi kewolu yeŋ, i ye i joo. I ka wo naafuloo, wo godoo meŋ domo. Yoomal qiyaama loo luŋo, i bala suboo, i be a kuntu la wo ɲaa le, i ye a dii i la, i ye a domo. Kee kundaa fanaŋ be jee. A be la. Haa, kewo doolu be jee, wolu faŋolu jaatoo, wolu le ka i faŋ dii moo doolu la, i ka a je i ka i joo. I ka i joo. N ka kibaaroolu moyi le. I ka i joo, i bee kiiti kiliŋ. I bee kiiti kiliŋ. I bee kiiti kiliŋ. A be masiiboo faŋ kee niŋ kee. Wo le mu a be masiiba jawoo ti. Wo le faŋ jawuyaa, wo le dangerous ta bee ti. A naafuloo ɲiŋ, alikiyaama loolu, i be i suboo, i bala jaatoo suboo, i be a bee ɲimi la hani i ɲaa kesoolu, i neŋolu, i nuŋolu, i be a bee, kana a miira fo n ka m buloo tiliŋ ite meŋ na teŋ, diyaamu ɲaa ke ɲaa le mu. Janniŋ i be taa fo la n ye fele i buloo tiliŋ na. Yoo, i be a bee domo la le. Wo koolaa ɲaa keso doolu ye fali i kuŋo to koteke. A kabakuyaata baake. Ɲiŋ ɲaroolu teŋ wo ɲaama, i ye i bala jaatoo taa ka i faŋ waafu. Niŋ i futata alikiyaama i be nimisa la. I be nimisa la, nimisa ɲaa la meŋ jawuyaata. Wolu le mu moolu ti mennu ka i bala suboolu kuntu jahannama kimaa kono. I ka tara i bala suboo ɲiŋ domo la. A maŋ daŋ wo la koteke de. Malaayikoolu ka tara i lappi la i kuŋolu to, kuŋo ka teeyaa, ka janjaŋ ɲoo la. Ɲiŋ bee koolaa. Haa, i ka kuŋo lappi ne i dookuwo la, a ka fara. I ka a je kuŋo ye kafu ɲoo ma koteŋ. I ye a lippa koteŋ a ye tee. Duniyaa jaŋ niŋ moo kuŋo teeta, i ka a dimiŋ kalamuta ɲaameŋ, alikiyaama dimiŋ le semboo warata wo ti. Kaatu i ka i lippa meŋ na, wo mu kimaa le ti. Ɲiŋ silaɲaa warata. Haa, Ala mariki. Kabakuyaata. Wo le ye a tinna kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a ko meŋ be hadamadiŋo ɲaato yoomal qiyaama, niŋ a ye a tara joŋo ye wo loŋ, i ka miira a la, i be duniyaa tu la jee, i ye i koo dii duniyaa la, duniyaa te jari la i yeŋ, i ye i la alikiyaamoo tiɲaa. Duniyaa te jari la i yeŋ, i ye i la alikiyaamoo i ye a tiɲaa. Woto wo kamma, wo hadamadiŋ siifaalu, wolu la alihaaloo be laariŋ wo le ɲaama. Moolu mennu ye a loŋ i ka baluu i faŋ jaatoo la. Aniŋ moolu mennu fanaŋ, yoomal qiyaama, na Ayisa ke kiilaa ko, na Fatimata ye ko, sallallahu alayhi wa sallam. A ko mennu ye a loŋ, i be dendiŋ i kuntiɲoolu la, saali be duŋ kaŋ, aniŋ buntaloolu, i daalu la, a ka funti naŋ i koomalu la, wolu le musoolu ti mennu ye a loŋ, fa kaanati, musoolu mennu ye a loŋ ko, itelu buka nooroo ke noo, ala salaati, i buka soŋ sali la, i ka tulu i la saliwaatoolu la, wa siyaami, aniŋ i la suŋolu, walam tatawadda, i buka soŋ ka salijiyo muta, walam tusalli, i buka sali, walam taghsil, i buka i kuu, mina zanabati, janaaboo la. Musoo meŋ ye a loŋ ko, haa, i ka a tara saayiŋ heewoo ka tara keeriŋ. I ye fo me koopoo loŋ baŋ, fo me koopoo, a fo ba Malik. Fo nte la musoo la juma. I niŋ i ka kurupa le de, i ye a loŋ ne de. Fo me koopoo loŋ, fo. N batu doroŋ penturoo meŋ ke i ɲaadaalu penturu wo la. I ye a loŋ ne, wo le ye a tinna n be i ɲininkaa kaŋ a la. Eyoo, i ka i ɲaadaalu penturu mennu la teŋ, ka i ɲaadaalu koolaŋ koolaŋ. Doolu be jee, niŋ i ye wo siifaalu ke, niŋ i taata i be heewu dulaalu to, sali waatoo ka sii le, i buka lafi ka salijiyo muta puru ka wo penturoo kuu i ɲaadaa bala. A be jari la i ye, i be a fo la, kana dankuŋ, ɲina a la. Haa, ɲina a la, sister, ɲina a la doroŋ, niŋ n taata suwo kono, n be n kuu la, n be salijiloo ɲini joo la le. I la moo, ɲina a la doroŋ. Ka, ŋa sali, sali waatoo siita, ɲina a la. Janniŋ ŋa taa, Oustaz. Naam. I ko kewo muŋ ka a faŋ waafi. Haa. I ye a je, kummaayaata baake le de. Duniyaa naafuloo. I ko puru duniyaa naafuloo i ye wo soto. Haa. Siyaa. Haa. Bari ite maŋ i miira alikiyaama la. Haa. I si jee bambaŋ baake. Bari i ko a bee be busa kiliŋ ti. Haa. Fondinkewo meŋ ka taa i faŋ waafi musu naafulu tiyo ma, i be a bulu. A suulata ite la waati wo waati, ite be ate buloo kono, a ka i joo. Wo le mu fa, aniŋ faŋ waafulaa bee kiliŋ, musoo meŋ ka i paree ka i bo, ka taa bula raŋo to dulaa koteŋolu to, i ka a joo. A bee kiliŋ. Muŋ ka taa raŋo to aniŋ muŋ ka a faŋ waafi. Haa, a bee kiliŋ. Walla i ye jekki-jekki doroŋ, i ye taa moo nooma. N maakoyi, i ye ɲiŋ feŋ kaari. Bari janniŋ n be a dii la i la de, awo. Hani wo nte problème ti. I niŋ faŋ waafulaa bee kiliŋ. I ye i faŋ ne waafu. I ye i jaatoo le waafu. A fo a ye n soŋ, niŋ ate ye soŋ noo la, a ye a tu jee. Haa, niŋ ate ye i bali, niŋ a to ko ate ye i so la, niŋ i taata dooyaa, doo be i so la le. Doo be i maakoyi la le. A kiitoo be ɲaadii? Jahannama duŋo koolaa, feŋ te jee niŋ Ala maŋ yamfa i ye, niŋ i maŋ tuubi. Niŋ i niŋ a faata i maŋ tuubi. Kiilaa la banjewo lem de. N be kiilaa la kumoo le fo kaŋ. Toujours duŋ ka a fo n ko, Ala le ye kiilaa garanti ka a fo ko, ما ينطق عن الهوى. Kiilaa buka diyaamu a niyo la. إن هو إلا وحي يوحى. Ala ye meŋ fo a ye, a ka wo le fo. Kiilaa duŋ a banje ko teŋ, صلى الله عليه وسلم، ومن افترى علي كذبا فليتبوأ مقعده في النار. Niŋ i ye faniyaa fo ite kuma foolaa, i ko kiilaa le ko teŋ, a ye a tara faniyaa lemu, kiilaa duŋ maŋ a fo, kiilaa ko i si i paree, i la palaasoo be jahannama. Wo maŋ jari nte Yakubu ye, wo maŋ jari Maliki Sane ye, wo maŋ jari moo koteŋ, koteŋ, koteŋ jamaa fanaŋ ye, ka kumoo saata wo ɲaama, i ye naa a faa, i ye taa duŋ jahannama. Muŋ ne jarita wo la? Woto kiilaa la kumakaŋ, n ka wo le kanna sooriŋ, n ka wo le sindi. Niŋ i ye a muta, i ye kiilaa la kumoo le muta. Niŋ i maŋ a muta, i ye kiilaa la kumoo le fayi. Seeko, janniŋ ŋa taa jee, fo a se ko, niŋ i ye wo kodoo taa ka a dii i la moolu la, i baluu la. Ite duŋ maŋ a fo n ye ko, n be ɲiŋ dookuwo la. I ye bundaa doo le fanaŋ maajaŋ de, Maliki. I wulita kote de, Maliki. I wulita de. I wulita. Alaa Maliki. Meŋ ɲanta bee buka ke wo. Meŋ ɲanta bee buka ke, bari meŋ ɲanta niŋ a maŋ ke, meŋ maŋ ɲaŋ ne ka naa de. Wo le ka laa daa la, meŋ ɲanta. Meŋ ɲanta maŋ ke daa wo daa, meŋ maŋ ɲanta le ka naa jee. N maŋ a loŋ fo i ye n na ɲiŋ kuma fahaamu. N be a fahaamu kaŋ baake le. Ke lamoyi. Niŋ i ye naafuloo sika, i ko hiŋ. Surtout ɲiŋ sunkariŋ kono. Baabaa dindiŋ. Baabaa dindintolu si hakkoo boyindi ɲaa, a maŋ ke ko n be itelu le ma de, kumoo fooɲaa le mu. Haa, baabaa dindintolu si hakkoo boyindi n ɲe de, mennu tolu denta baabaa dindiŋ na. A maŋ ke ko n be itelu le ma de, kumoo fooɲaa le mu. Walla n naa dindiŋo, n maŋ naa dindintolu mennu niŋ a benta, a maŋ ke ko n be atelu le ma de, kumoo fooɲaa le mu. Misaali kamma, ite le be firindiŋ, ite le ye feŋ kii naŋ suu. A naata ite alifaa meŋ ye, walla a naata ite moo meŋ ye. Ali la dookuwo duŋ be ɲaadii le? I be muŋ dookuu siifaa le la? Niŋ ate ko ite ye ko, n be tara dookuwo le la, n ka a soto wo le kono. A ye a tara a buka a soto wo kono, feŋ te ite ma. Haa, feŋ te ite ma de. Niŋ ite ye a ɲininkaa, a ko i ye n be dookuwo meŋ na, n be kari faajoo dookuwo le la, n be tara dookuwo le la, n sembe dookuwo, n be wo le la. I ye a loŋ sembe dookuwo siifaa siyaata. Ɲiŋ fanaŋ mu sembe dookuwo le ti wo. Sembe dookuu ɲaadii? N ka dookuwo le ke ka n joo tiloo muumee bee, n ka tara ɲiŋ dookuu siifaa kaari le la. Ayyoo, silaŋ i si a domo noo. Bari silaŋ ite be deyiriŋ, a ye naa doroŋ, i ye a kunuŋ doroŋ. A ye naa doroŋ, i ye a kunuŋ doroŋ. Wo misaaloo dondiŋo, niŋ suŋo ye suuɲaaroo ke, a ka naa, a ka a karafa ite bulu, i ka a maabo. I ye a ceeni luŋ wo luŋ. Niŋ a naata a ko n ka n na godoo karafa ɲiŋ ne bulu la. Wo le i be i ceeni la de. Bari ite maŋ a suuɲaa. I maŋ a suuɲaa, bari feŋ ne buka a muta. Fo i ka a ɲininkaa le, i ka ɲiŋ kodoo bondi minto? I ye ɲiŋ motoo bo minto, fo i ka a ɲininkaa wo le. M be ɲininkaa kaŋ, fo a tara i maarii ka a ɲininkaa wo le. Fo poliisoolu duŋ be ite tu la jee wo ɲaama. Joŋ be maabooroo ke i kaŋ? Ite le, joŋ be a maakoyi kaŋ silaŋ? Bayiri ate be i tu noo la ali jifoo kono. A ka naa karafa joo ye ite. A ka wo meŋ karafa ite yaa, waatoo waati ɲiŋ muta n ɲe, waatoo waati ɲiŋ muta n ɲe, waatoo waati ɲiŋ muta n ɲe. He, mooroo, ite ka ɲiŋ soto ɲaadii, i be muŋ dookuu la? I maŋ a ɲininkaa. Niŋ luŋ meŋ na i naa niŋ i naa loota i kunto a keeniriŋ. Kana niŋ diyaamoo siyaa de, i bulu fuloo naa ke ɲoo bala i ye i keeni. Kana niŋ diyaamoo siyaa faŋ, i be i muta la le. Haa. Poliisoolu ɲinnu mennu ye i muta jaŋ, Ala la poliisoolu be jee, malaayikoolu. Wolu be i fanaŋ keeni la le de. Niŋ i ye a keeni daameŋ, i be i keeni la le jee. Haa. Wo le ye a tinna moolu kana hadume jaku ke. Kuu doo be jee niŋ a naata ɲininkaaroo ke. Niŋ i ye i dee, i be a bee kunuŋ na, talaŋ, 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 a bee be tambi la wo ɲaama, a bee be namayaariŋ i kaŋ kono, a be kunuŋ na. La ilaha illallah. Alaa Malick, waatoo doolu, kuwo doolu faŋolu be jee, niŋ i ye a miira baake, a ka kawakuyaa de. I ɲanta ɲininkaaroo ke la jee le, i la ɲininkaaribaliyaa ɲiŋ saabu la, i be taa porobuleemoo soto la. Ite ka a ye naa doroŋ, a ye naa i ye a kunuŋ doroŋ, niŋ a dasata a maŋ ke taa, waati dantaŋ niŋ i ye kamfaa, niŋ a jurumata i bulu la. Kaari, n na duwaa be a ye doroŋ. Wallaahi, m be duwaa kaŋ i ye doroŋ. Bari niŋ luŋ meŋ i ye a siti kuti, a ye a tara a be ɲiŋ alihaala doo le to, mooroo, diyaamoo be siyaa la i bulu de. Ka jee ɲininkaa kummaa to. Haa, a be duwaa la le, bayiri a be naa kaŋ waati wo waati. Bari ɲininkaaroo ɲiŋ, niŋ i ye ɲininkaaroo fanaŋ ke, i ye a keeɲaa fo i ye. A ko i ko ɲiŋ ne mu, hani a ye a tara wonteŋ, ate buka a soto a halaaloo la. Ate ko ite, n ka a soto n halaaloo le la. Saayiŋ kuu te ite ma. Bari i maŋ a ɲininkaa, ite be a kunuŋ na doroŋ. I be suboolu niŋ feŋolu saŋ na a la, ite musilime too. I be balandiŋ wo kaŋ, i be siiriŋ, i be a domo la a kaŋ, ite musilime too. I diŋo sotoɲaa, ite buka a ɲininkaa. I la musoo la sotoɲaa, i buka a ɲininkaa. Ite be a domo la, a ye naa doroŋ, i ye a kunuŋ doroŋ, a ye naa doroŋ, i ye a kunuŋ doroŋ. Yoomal kiyaama looluŋo, niŋ a ye porobuleemoo soto jee doroŋ, i be porobuleemoo soto la. Haa, niŋ i ye a je Ala ko, ومن أنفسكم آيات أفلا تتذكرون. Wo le ye a tinna ŋa sempuloo naati ka bo, a naati komi ɲiŋ kamma n si a fahaamu noo ɲaameŋ, duniyaa jaŋ, suŋo be suuɲaaroo la, a be i karafa la, a be a juruma la i bulu, i ye a siti luŋ wo luŋ, i ye a keeni luŋ wo luŋ, i be i danku la seeloo kono wo luŋ. I be siti la kuti. N ke ite le ka a la suuɲaari feŋolu maaboo a ye. Haa? Ite le be a maaboo kaŋ a ye. Woto jee nak fawwaafulaa siifaa wo siifaa. Musilimoo, i kana jaakali, i ye taa musilima musoo, i kana jaakali, i ka taa i faŋ dii kewolu la moolu la, ɲiŋ kamma i ye i joo, i ye feŋ dii i la, i ye taa baluu a la. Musilime kee, naafuloo la siyaa kana i ɲaaboo, ite ye naafulu tiibaa je, i ye taa i faŋ katandi a yaa, i be a bulu a be business kaŋ, a be ate la tinee kamma, a be joo kaŋ. Ate la tinee kaŋ, kaatu ate ka baluu le. Ate bala jaatoo ka baluu le. Ok. Non, ŋa ɲininkaaroo soto jee la, a maŋ ke, m be murundi la kooma domandiŋ, Ustaz, m be programoo lamoyi kaŋ. I be dulaa meŋ to jaŋ, a kummaayaata baake le. Yoo, saayiŋ ntelu la loodulaa mu meŋ ti, baawo i be meŋ fo kaŋ teŋ ko a maŋ ɲiŋ. Bari m bee ɲaa be a la le, kordaalu be faariŋ ɲiŋ na ko fo moolu ka kayitoo taa, ka a yitandi ko nte la baaroo mu ɲiŋ ne ti. Allahu akbar. Ka kayitoo taa, kayitoo be dii kaŋ i la, moolu be bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko i be marariŋ ɲinnu la ko, ɲinnu fanaŋ mu moo le ti, ɲinnu i la baluuɲaa ye ɲiŋ ne tomboŋ ko, nte ɲanta baluu la teŋ ne, m be baluu kaŋ teŋ ne, aduŋ i be moolu la kordaalu kono, wo moolu fanaŋ meŋ ye a loŋ ko itelu musilimoolu ti, i ye kordaalu loo, i buka konti bo, itelu i be luwaasoolu la wo kordaalu kono, i be ɲiŋ kuwo la. Aduŋ kordaa tiyo ɲiŋ te a fo noo la m maŋ a loŋ ɲiŋ be n na kordaa kono, a be muŋ kaŋo la kaŋ jee. Ko a musu kenseŋo taa, a be luwaasoo la. Ite ko i la kordaa luwaasoo 3000, 2500, a be wo joo la duŋ na haaji ti jee. A la baaroo mu muŋ ne ti? Tuma doo fo korosiroo be wo kaŋ, korosiroo be kaŋ, n lafita pour i ye jee kummaata baake. Allahu akbar. I ye i ɲaa tawu wo la baŋ, fo i tuloo tawu wo la baŋ? Wo be keeriŋ. Fulanjaŋo, ntelu ɲanta ka loodulaa meŋ taa pour ka a je ko ɲiŋ kuwo a ye daŋ, baawo musilim bankoo le mu. Ɲaa be a la tiɲaaroo be ke kaŋ, musilimoo bee be deeriŋ. A bee maŋ tara feŋ ko, lonnaalu siyaata le. Diinoo kelelaa, moo wo moo ɲanta ke la diinoo kelelaa. Bari muŋ ne ye a tinna m be deeriŋ, ɲaa be ɲinnu la, a be keriŋ, baawo doroŋ nte maŋ tara taa kaŋ jee, i be faŋ waafi kaŋ, baawo nte buka duŋ jee. N duŋo buka duŋ jee, nte la haaju te jee. Nte la haaju te jee. So musilimoo ɲanta baluu la teŋ ne baŋ? Barakallahu. Ɲininkaaroo be n buloo la. Bisimilla. Aniŋ fanaŋ, meŋ taata fo labaŋo la, n na constitution meŋ ye a loŋ ko a tiɲaata. I ye a jenkendi kartantaŋo la, hani saayiŋ moolu ka lafi ka a naati naŋ. Dulaalu bi jee mennu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ dulaalu, i maŋ a tafu, tafuroo meŋ ye a loŋ ko a si bambaŋ, moolu si a loŋ. Baawo jelu ye a, komi niŋ i ye feŋ siti. I ye a nafundi, haa, a maŋ bambaŋ. I ye a nafundi, i si a firiŋ noo le waati, i ye feŋ bula jee. Ok, i maŋ dulaa doolu seneyandi moolu ma. Sako ka a fo, ka a yitandi ko fo kee duŋ, i si suula ɲoŋ kee la baŋ? Ok, i ko doolu bi jee i la baluwo le mu, baawo ɲantoo meŋ ŋa a loŋ ko tubaaboolu ka a naati moolu kaŋ ka a fo moo wo moo ye ɲantoo soto baluwo kono. A ye a tomboŋ a faŋ ye, a ɲanta ke la ɲaameŋ. I ko dindiŋolu ka bo sunkutundiŋolu ba kelu la, a ɲantoo le mu a ye sitifaanoo tomboŋ a la, a ɲanta ka sitifaanoo meŋ siti. Moo maŋ ɲaŋ na korosiroo ke la jee, sitifaanoo meŋ ye a loŋ ko a danta ɲaa wo ɲaa randi, wo le ye a kendi bii jamaanoo kono paredi ɲaa a be tiɲaariŋ kaŋ. Aduŋ a be tiɲaa kaŋ, wuluulaalu be siiriŋ i ɲaa be a la, dindiŋolu meŋ ka finti suutoo la, i ka taa programoo la, sako niŋ ŋa programoolu soto, i la finti ɲaa, wo ka kijoo faŋo fara le. Aduŋ wo dindiŋolu fee, niŋ i ye a bee londi jee, i ka a tara Alhaji Ibrahima, Alhaji Mahamadu, Alhaji Yusufu, Alhaji Kaari diŋolu le mu. Haa, a Fula kunda le mu, a Sarawule kunda le mu, a Mandinka kunda le mu, a Jahanka kunda le mu, i ka bo ɲinnu le kono. Saayiŋ, ntelu duŋ be siiriŋ. Hani niŋ a tara faalu ɲaa te i la, i la baarinkelu ɲaa be i la, m be muŋ ne soto noo la ka a ke jee? Questiono la labanjaŋo mu meŋ ti, ɲiŋ faŋ waafi kuwo a dunta kee kunda, a maŋ tara musu kunda dammaŋ na. Kee kunda n si a fo meŋ be keriŋ, n na Basse jaŋ faŋ, niŋ i ye a kisikisi, i ka a tara doolu be jee i be a kaŋ. Haa, i si moo doolu coodi noo le meŋ ye a loŋ ko moolu faŋ ka momoroo ke i kooma le ko ɲiŋ de a kee mu, a la musoo mu, a la kee kaari le ti. Kee kaari le ti. Waranto ɲiŋ de kee kaari na musoo le mu a ti. Wo be keriŋ, wo futata ntelu la ɲiŋ tundoo kono jaŋ. Saayiŋ, Europe taalaalu fanaŋ ka buloo coodi ɲoo ma. Ko kaari taata Europe de, tariyaariŋ a ye kodoo soto. Meŋ sana fanaŋ si tariyaariŋ ka kodoo soto bii, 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 wo le mu kee faŋ waafi kee. Iyo, kee faŋ waafi, haa, kewo si a faŋ waafi. Baawo bii jamaanoo kono saayiŋ, kuwolu tambita musu kundaa la ka a fo musoo be faŋ waafi kaŋ. Wolu musoolu, i ye a loŋ nuŋ to maloo le be, bari saayiŋ wolu ye wo bo jee le. I ye koridaa muumeelu taa le, i be sabatiriŋ jee, i be a ke kaŋ, aduŋ musilimu kundaa bee be ɲaa be a la. So nte la ɲininkaaroo mu ɲiŋ ne ti, musilimoolu loodulaa jumaa le ntelu ye ɲiŋ kuwo kono? Moo bee le ye a lamoyi ɲoo la, ɲiŋ ne mu n na manager baa ti, Alhaji Abu Sawo, ate le mu manager ti meŋ marata radio la jaŋ. Bee ye a la ɲininkaaroo lamoyi ɲoo la jee, kummaayaata baake, Ala Maliki. Donde a be ɲaa jiyo bola n na fewu. Ala ye a loŋ. N na yaa, ali ŋa n na yaa koroosi baake baŋ. Komi arijanna bundaalu mennu ɲininkaa teŋ. Niŋ waatoo meŋ na ite meŋ ye koridaa loo, i ye a loo ɲiŋ ne kamma ite la haaju ti jee. Moo siifaa jumaa le dunta jee, ite la haaju ti jee. Ite be meŋ nooma doroŋ, danko doroŋ kodoo ye naa. Wo kiliŋ wo kiliŋ be masiiba wo masiiba ke kaŋ wo koridaa kono, pasentoo be jee. I ye a loŋ dulaa kiliŋ ka moolu mone baake. Wo le ye a tinna Alqur'aano yudillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira. Alqur'aano ka moo jamaa baa filindi i la fahamubaliyaa kamma la, a ka moo jamaa baa kandandi i la fahamoo saabu la. Yudillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira. Alqur'aano ka moo jamaa baa ka fili i la Alqur'aano fahamubaliyaa saabu la, jamaa baa ka kanda fanaŋ i la Alqur'aano fahamoo saabu la. Haa. Haa, ka a fo ko, wala taziru waziratun wizra ukhra, moo te moo la junuboo dunoo taa la. Ɲiŋ ŋa moo jamaa baa le trompendi le jee fahamubaliyaa saabu la. Moo jamaa baa le mistakendi. Niŋ i naata ashabu sabti, Qur'aano kono, moolu mennu ye a loŋ ko Yahuudoolu, meŋ kabiiloo doolu le sotota nuŋ, i la koridaa be, i la saatoo be baa jenjeŋo le la. Ala ye i fatandi, a ko i ye ko i kana koomoo ke sibito. Kabiiloo ɲiŋ, koridaa ɲiŋ, saatoo ɲiŋ, kabiila baa saba le be jee. Ala ko i ye ali kana koomoo ke sibito. I taata dinka baa siŋ ka bo baa bala. Ka naa wo dinkoo ɲiŋ, i buka koomoo ke sibito de, bari wo dinkoo ɲiŋ niŋ baa faanaata, i ka a je yewolu ka bo naŋ baa kono, i ka jii dinkoo kono, niŋ baa jaataata a ka yewolu tu jee, dimaasi luŋ i ka taa koo. Kabiila doo be jee, wo ko i ye ko ali a tu, ali kana ɲiŋ kuu siifaa ke. Kabiila doolu wolu ko ali i bula jee, i be tawoo le la. Feŋ maŋ a la ko Ala ko i kana a ke. Ntelu ke nte feŋ fo la i ye. Kabiriŋ yakankatoo naata, melu ka taa yege taa la jee dimaasi luŋo, melu ye wo dinkoo siŋ, aniŋ melu ko ali i bula jee, i be tawoo le la. Wo kabiila fuloo Ala ye i bee halaki, ka i bee ke seewolu niŋ suloolu niŋ koŋolu ti. Ɲiŋ doolu melu ko i ye ali a tu, wolu le kanata. Sila kumoo naata de. Ite ye moo je kuu jawoo kaŋ, kiilaa la hadiisoo naata jee sallallahu alaihi wasallam. من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، هو أضعف الإيمان. Kiilaa le ye a baŋ jee wo ɲaa. Niŋ i ye kuu jawoo je, keloo ke i ye a bondi. Niŋ i maŋ a bondi noo keloo la, i neŋo taa i ye diyaamu. Niŋ i maŋ wo ke noo, a koŋo ye sondemee kono, wo le mu liimaaniyaa bee nafuŋo ti. Saayiŋ ɲiŋ porobuleemoo be keeriŋ musilime kundaa. Musilime diŋolu be koridaalu loo kaŋ. I be moxoolu bula kaŋ jee, feeyaa be ke kaŋ jee, doloolu be miŋ kaŋ jee, tiɲaaroolu be ke kaŋ jee, donc ite la joo, ite mu musilime siifaa jumaa le ti, i faŋo ye i faŋ ɲininkaa baŋ. Musilime siifaa jumaa le mu ite ti? Ande be arijana ɲiniŋ kaŋ. A fo jahannama ɲiniŋ. Wo te arijana ɲiniŋ. A maŋ ali ke a fo jahannama ɲiniŋ. Fo i maŋ haaɲi. I maŋ haaɲi le. Haa? N ko fo i maŋ haaɲi le baŋ. Maliki. Maliki. I ye alikiyaama je, porobuleemoo meŋ be laakira. Mais loola mee laakira. Kaafiroo, kaafiri jalambatulaa dolominnaa salibaloolu te loo meŋ dii la de. Muumini kendoolu melu be silandiŋ Ala ɲaa, wolu te loo meŋ dii la de. Musilimoolu le be loo meŋ dii la. Melu ye kendemaa niŋ jawumaa jakasi, ka suboo, ka keɲoo maa suboo la. Janniŋ wo be fere fete la, ka baŋ wo bala fereŋ, wo le be loo meŋ dii la. Yo banke munde la. Wolu be taa direct le jahannama, haa. Muumini kendoolu fanaŋ le be taa direct le arijanna. Korosiri te wolu fanaŋ ma. Niŋ i naata doroŋ i ko i ye tambi. I naata i ko i ye tambi. Muŋ ne be tardee la wo to? Ɲiŋ doo naata i ko a ye loo foloo. Ɲiŋ naafoo meŋ be i kunto i ye a bo minto? I ye ɲiŋ donokoo meŋ duŋ i ye a bo minto? Ɲiŋ samatoo i ye a saŋ minto? Ɲiŋ meŋ be i la jifoo kono, ɲiŋ kodoo, ite ye ɲiŋ bo mintoo le? Ite ye sii kaaraa la jaŋ foloo. Muŋ na tardee maŋ naa? Hani siloo kaŋ niŋ ali be motoo kono, i ko ali la ID kaatoolu le, ɲiŋ doo ko kayiti te nte bulu. Ɲiŋ doo ye kayiti doo bondi meŋ be tiɲaariŋ. I ko a ye jii naŋ. I ye ite ɲininkaa, i ko n na kayitoo fele. I ko ok, abaraka. Sila ite la kayitoo la beteyaa, wo maŋ motoo wutundi de. I ye ɲiŋ doolu melu jindi duŋ, fo ali te i batu la? Ali be i batu la, ɲiŋ ne be alikiyaama, ɲiŋ ne be loo meŋ dii la laakira. Ite ɲaa ye musilime diŋo je, ite musilime dintoo. Kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Dimbaayaa tii wo dimbaayaa tii, kantarilaa le mu i ti. I be i ɲininkaa la i la kantari feŋo la yawmal qiyaama. I la dimbaayaa la, Ala be i ɲininkaa la i la le. I ka i paree ɲaadii le, i ka muŋ ne domo, i ka funti ɲaadii, i ka naa ɲaadii, i ye i yaamari muŋ ne la, i ye muŋ daaji kana dundi i to, niŋ i ye i la dimbaayaa fili jee wo ɲaa, fo i tiɲaata i ka taa tiɲaaroo la banta, yawmal qiyaama porobuleemoo be i bulu. Ite kee, ite ye naa wuli koteke, i ka i famma, i ka masitoolu duŋ, i ka taa i ka naa, i ɲoŋ kee yeŋ, i be siiriŋ i ɲoŋ kee kuŋ, i niŋ kopuru naafuloo kamma. I maŋ saduuma je. Maliki, i nene ye a moyi baŋ, i nene ye a moyi i la baluwo kono? Moo ye bo taamoo la, i ye naa i ye a kontoŋ. Walla i be a kontoŋ kaŋ, i ko, saduumankoolu le korita nate, i nene ye a moyi? Saduuma, Annabillahi Luut, a la saatewo. A naata moolu meŋ kaŋ, Ala ye a kii moolu meŋ kaŋ. Wolu la baaroo mu muŋ ne ti? Kee niŋ kee, hani bii faŋ na bii wulaara tafsiiroo ye jeemaa. A be n na groupoo kono, n na forumoo kono. Wulaara tafsiiroo ɲiŋ ŋa jeemaa le bii. N be Alquraan fasaroo la waatoo meŋ, bii wulaaroo teŋ. Saduuma, i la moo, Luuti la moxoolu ɲinnu. Meŋ Ala ye a kii mennu kaŋ, i la baaroo maŋ ke feŋ ti niŋ a maŋ ke ɲiŋ ne ti, kee niŋ kee la futuwo, kee niŋ kee la ɲoo jee. A ko i ye moo nenemaalu saawa ɲiŋ baara siifaa kaŋ, ɲiŋ mu baara jawu baa le ti de. Bari Ala pareeta i ye yakankati la waatoo meŋ, وجعل عاليها سافلها. I ye bankoo jaatoolu wutu, malaayikoolu, ka taa fo sanfata foloo bala, ka a yelemandi. Kabiriŋ a ko daameŋ rim, hani siniŋ bankoo ɲiŋ maŋ tenkuŋ noo. A fele Saame siloo kaŋ, ka bo Madina, ka bo Makka, a siyaata, aayoo siyaata Qur'aanoo kono. Ala ka a fo Makkankoolu ye ko, niŋ ali be taa la businessoo la, ka bo Makka ka taa Saame, walla Yamani, ali ka tambi Saduuma la le siloo kaŋ. Hani yiri juwo buka faliŋ noo jee. Ɲaamoo faŋo buka faliŋ noo wo bankoo to. Feŋ maŋ a saabu, kaŋ faamaa wo saabu Ala la fo kee niŋ kee la futuwo. Niŋ i ye a naafuloo loŋ, a naafuloo haraamu. Ite musilime dintoo ye koridaa meŋ loo, i ye a loo, i ye a loo luwaasoo le kamma. Moolu mennu be duŋ na jee, i ɲininkaa muŋ ne mu ali la dookuwo ti, i ɲininkaa muŋ ne mu ali la alihaaloo ti. Ite ye moo koloŋo je, a be duŋ na, a be bo la, a be taa la, a be naa la. I maŋ a ɲininkaa a la businessoo la, a be muŋ ne ke kaŋ, ite maŋ a ɲininkaa wo la. Niŋ i ye a ɲininkaa, niŋ a ko i ye ko wo te i la business ti, joo le be n niŋ i teema? A fo a ye niŋ wo te n na business ti, n na koridaa mu n na businessoo le ti. Nte mu musilimoo le ti, woto funti n na koridaa kono. A bayi i la koridaa kono. Bari jee, fo a ye taa fo ka, wo le ye a tinna niŋ n maŋ hakkiloo tu tubaaboolu kuu. Ala ko, لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى. Yahuudoolu niŋ Nasaaraalu, Ala ko i te soŋ na ali ma abadan, i te bula la ali nooma, fo niŋ ali bulata i nooma, i la niidiyaa kaŋ, meŋ ye itelu feeboo, atelu be bula la wolu le nooma, meŋ ye atelu feeboo, ali la diinoo ye a fo i te a ke la, i baŋ far. Ali si ɲiŋ loŋ ko kandoo mu Ala la kandoo le ti. Ali Ala la kandoo bula n nooma. Bari duniyaa naafuloo, i si silaŋ i diŋo la, i ye a je paree ɲaa jawoo la, i te haaɲi la a fo la a ye. I si silaŋ i diŋo la, a te sali la, i te haaɲi la a fo la a ye. Kaatu i daa be ate le bulu. I daa be ate le bulu. Ite musilimoo, Ala taa wayi, Ala, i si hakkoo boyindi n ye. Komi kumoo le be fenke kaŋ, a ka kuyaata le doroŋ. Ite musilimoo, Ala taa. Ala londi, Ala londi jee. Ala londi jee, tooɲaa fo a ye, i la maralimoo le mu. Bari i ye diŋo meŋ wuluu, diŋo ɲiŋ i ye naa a mara ite le koteke. Wo la kaŋ a be taama kaŋ, a maŋ laa feŋ kaŋ fo duniyaa naafuloo. Dalla jumaa kamma, ite be i danta i la Ala ye ɲaadii le yawmal qiyaama? I be muŋ ne fo la Ala ye? Ite ɲanta muŋ kuma le fo la Ala ye? Muŋ kuu le be wo sabatindi noo la, musilimoolu be soŋ na wo la ɲaadii le? Fo ite ye naa i ye i ɲoŋ musilimoo je, ko kayitoo le be a bulu, kayitoo muŋ kayiti siifaa le be a bulu, wo le mu ko tuluŋ kayitoo, fawaafu kayitoo, i ye a sika ite ɲoŋ musilimoo, i ka wo siiɲaa, i ka wo safee ka a dii, n nene ye a audio dadaa le koomanto. A diyaamoo doo fota le nuŋ, ŋa audio bondi a la le. Kaatu nte, billahi allazi la ilaha illa huwa. N kalita Mansoo la meŋ ye n daa, ate le be n faa la, ate le be n kunindi la. Waatoo muumee bee n ka a fo le. Nte n ka feŋ feŋ kawandi, wallahi n maŋ a kawandi ɲiŋ kamma ko hadamadiŋo le be n jayi la. لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. N maŋ a ke ɲiŋ kamma ko jayiri ɲiniŋo, n maŋ a ke ɲiŋ kamma ko joo ɲiniŋo, hani n niyo tuta a to ŋa wo le kanu jooroo ti. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Nte a keta kaaba kuwo ti baake. Musilimoolu ye miniŋ ɲoo la baŋ, ka ɲiŋ kuu siifaa bayi musilime bankoolu kaŋ. Ka ɲiŋ kuu siifaa kele musilime bankoo kaŋ. Musilimoolu kana soŋ a la, ka i ɲaa laa a kaŋ, nte la haaju te jee, baa kaari la koridaa le mu, kaari la dinkiraa le mu, i la haajoo be jee le. Ala ye i londindi a la le, Ala ye a londoo dii i la, Ala ye a fahamoo dii i la, i be naa silaŋ na muŋ ne la? Bulu kono feeyaa, bulu kono mooyaa. Hay, Ala dammaa ɲiniŋ, i be kuu wo kuu ke kaŋ, Ala ɲiniŋ jee. Niŋ ite ka jayiroo le ɲiniŋ jee, a te labaŋ na. Niŋ ite ka ɲaatotaa le ɲiniŋ jee, a te labaŋ na. Ala ɲiniŋ jee, i ye Ala soto. Bari n kana ɲiŋ fo, kaari tuloo kana a moyi. Niŋ ŋa ɲiŋ fo, niŋ kaari ye a moyi, i be ɲiŋ ne ke la n na, i ye a ke. I niŋ Ala ye tu. I siimaayaata ɲaa wo ɲaa duniyaa kono jaŋ ko Annabilaahi Nuhu, Nuhu le. I siimaayaata ɲaa wo ɲaa ko Annabilaahi Suwaybu, Suwaybu le. Fo wolu bee maŋ taa? Doolu ye sanji 1000 baluu le duniyaa jaŋ, i le. Doolu ye sanji 3000 baluu duniyaa jaŋ, i le. Doolu sanji 700, i le. Doolu sanji 500, i le. I bee be mintoo, i be bankoo koto. Hadamadiŋo la kuwo kana saabu, i ye kuu doo bula jee, silaŋ saabu la, ko i te a saata la. Puru muŋ? Diinoo, maadaama diinoo le ye a fo. Musilimoolu ŋa a juubee baake. Kuu wo kuu be musilimiyaa lanjuuru la, musilimoolu ye wuli. Bari bii kumoo fembaa bee, a be looriŋ muŋ ne kaŋ, ɲoo bayindi kenseŋ, ɲoo kajafoo, ɲoo nanoo, bidaŋo le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ mu bidaŋo le ti, ɲiŋ mu ɲiŋ ne ti, ɲiŋ mu ɲiŋ ne ti, moolu la kawandoo fembaa bee mu ɲiŋ ne ti. Society be tiɲaariŋ. Society be tiɲaariŋ. Baadiŋyaalu be tiɲaariŋ. Musoolu niŋ kewolu te ɲoo moyi kaŋ. Koridaalu be tee kaŋ. Siiɲooyaalu be tiɲaariŋ. Dookuwolu be tiɲaariŋ. Hadamadiŋyaa tiɲaa, hadamadiŋyaa ɲantoolu be tiɲaa kaŋ. Misilimiyaa be lanjuururiŋ. I si musilime diŋo je a ye feŋ duŋ, kaafiroo te haaɲi la meŋ duŋ na. I si musilime diŋo je a ye kuu ke, kaafiroo te haaɲi la ka meŋ ke. Daliila jumaa kamma? من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. Kiilaa ko niŋ ali ye konkuwo je, ali keloo ke, ali ye a bondi, niŋ i maŋ keloo ke noo, فبلسانه, i neŋo taa. Bii niŋ i ye keloo ke tuma doo, i ye tee soroŋ. I neŋo loo, i neŋo la i ye a saata. فإن لم يستطع, niŋ ite miŋ ye a fo noo i daa la, فبقلبه, a ko ŋa i sondemee kono. هو أضعف الإيمان, wo le mu liimaaniyaa bee la furiŋo ti. Woto moolu ye hakkilituwo ke ɲiŋ fawaafoo to, kee kundaa, musu kundaa, faŋ businessoolu, musilimoolu, ali ye koridaalu mennu loo, moolu mennu be luwaasee la jee, mennu be duŋ kaŋ jee, ali i koroosi. Ali la dimbaayaalu, ali i koroosi. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Bee mu kantarilaa le ti, i be moo bee ɲininkaa la i kantari feŋo la, يوم القيامة. I ye a kanta ɲaadii? I diŋo, i konkore i taa la. I ye diŋo meŋ wuluu, ite faŋo le ye a daajikandi. A be i buloo kono. I diŋo ye taa fo a ye futa temboo doo to. Ko saayiŋ nte kore i taa la le. A ɲaa be a bulu jee. A si Ala tara jee. Feŋ maŋ ɲiŋ laa, a be Ala meŋ tara la jee. I niŋ a bee le be Ala tara la jee. Janniŋ ate la kiitoo be daamuta la foloo, Ala be i foloo le ɲininkaa la. I la marali feŋo le mu. I ye a mara ɲaadii, i ye a kuluu ɲaadii, i ye a karandi ɲaadii? Kuu le be musilimoolu kunna meŋ semboo warata, meŋ maŋ tara dandiŋ ɲiŋ suŋ niŋ saloo dammaa la. Hani, a maŋ daŋ ɲiŋ suŋ niŋ saloo doroŋ na de. Musilimoolu fo ka a juubee le. Mennu ye a loŋ ko a be keeriŋ society kono, a be tiɲaariŋ society kono, musilimoolu ye wuli. Niŋ kuu naata meŋ ŋa misilimiyaa maa, musilimoolu ye wuli. Fo ŋa ɲaakuŋ kono juubee tooɲaa fo le tu jee. Niŋ ŋa ɲiŋ fo i ka n taŋ soroŋ. Niŋ ŋa ɲiŋ fo i ka n taŋ muta. Niŋ ŋa ɲiŋ fo moolu ka nte koo dii n na. Niŋ ŋa ɲiŋ fo i ka n taa ɲiŋ kuu. Wallahi i ye a ke. I niŋ Ala ye tu. I niŋ Ala ye tu, Ala dammaa ɲiniŋ jee, Ala doroŋ. Kuu wo kuu niŋ i be a ke kaŋ, i ye Ala ɲiniŋ jee, Ala dammaa. Wallahi i be Ala soto la, wallahi i be Ala soto la, يوم القيامة loolu i si duŋ arijanna. Bari ite ko, i be feŋ fula ɲiniŋ na, i be duniyaa ɲiniŋ kaŋ, i la yaamaroo kono. I be naafuloo ɲiniŋ kaŋ, i la yaamaroo kono. Fo moolu si fendiŋ kii i ye, i si fendiŋ dii i la. Niŋ i ye a noo i bee ye a tu jee fereŋ, Ala dammaa be loo la jee le. Tooɲaa dammaa sata doroŋ. I te baluu la, i te loo la tooɲaa kaŋ, i maŋ baluu. Niŋ i loota tooɲaa kaŋ, wallahi i be baluu la. Ala Malika ka kuyaata baake. Ɲiŋ misilimeyaa waatoo doolu be jee, niŋ i ye i miira baake, a ka ke kaaba kuwo le ti. Ɲaaɲiniŋo, moolu ye ɲaaɲiniŋo tu jee. الله هو الحق، الحق هو الله. Ala le mu tooɲaa ti, tooɲaa le mu Ala ti, Ala ye tooɲaa le kanu. Wo tooɲaa ɲiŋ saata i niŋ Ala ye tu. Bari kana ɲaaɲinindiroo ke i la kumakaŋo to, i la fo kumoolu to, i la keebaaroolu to, i niŋ Ala ye kuyaa. A fele m be bundaa meŋ kono, a te baŋ noo la koteke. Fo n na programme koteŋ, bari a te baŋ noo la bii. Hakke bundaa le yeleta, meŋ a fanuta le. Bii baluuɲaa be taa kaŋ ɲaameŋ. Niŋ ŋa baluuɲaa ɲiŋ juubee baake. Saloo fele a be naa kaŋ, m be a programme naati la le. Ite musilime dintoo, i diŋ si boyi i ɲaa la koridaa kono. A ye feŋ duŋ a te haaɲi la i jimi la. I ye feŋ saŋ, dalasi 10,000, dalasi 7,000, dalasi 5,000, dalasi 4,000. I ye naa i ye a bee kuntuŋ kuntuŋ meseŋ. Musoo, i bala jaatoo bee be banta, i sisoo bee be banta, i koo bee be banta. I ye paree, i ye funti naariŋ. Naa dendiŋ. Ali ka taa ali la fonko dulaa la. Awa. Ali kana suboo kuu baake de. Saloo le be keeriŋ. Sali joŋ. Baayi saloo be keeriŋ. I maŋ a ɲininkaa fo a ye salifanaa faŋ salli. N ke ko saloo le be keeriŋ, fo a ye fitiroo salli. N ke ko saloo le be keeriŋ, ite wuluulaa, fo a ye saafoo salli. Ite maŋ a ɲininkaa wo la. Suutoo muumee a be mintoo? A bota naŋ mintoo? A ye muŋ ne duŋ? A ka taa mintoo le? Feŋ maa le ite la ɲantoo le mu wo bee ti kaloo wo bee to. Niŋ i loota wo bundaa bee to bii ko kaari saŋara jawuta, a niŋ moo buka kuu ke noo, a be a la dimbaalu silandi kaŋ a la. Wo niŋ i ye duŋ jahannama duŋ? Wo niŋ i la duŋ jahannam duŋ? Fo ka jee hakkili tu baake. Ala mu Ala ye a sooneeyaa. Haa, Ala mu Ala ye a sooneeyaa. Ɲiŋ bee m be looriŋ, moolu mennu ye a loŋ ko i ka masitoo ke, musoolu mennu ka masiti paree duŋ ka kewolu kanundi i faŋ na. Aniŋ musoolu mennu ka i faŋ waafu, aniŋ kewolu mennu ka i faŋ waafu. Ite ye loo, i be dookuwo ke kaŋ wo la, i ka wo siiɲaa, niŋ wo le mu ite la palaasoo ti, ite musilime to, palaasoo ɲiŋ bula. Palaasoo ɲiŋ bula. Haa, i be ite joo kaŋ wo le la. Wo le mu nte la bundaa ti, wo le mu nte la ɲantoo ti. Haa, baasi te jee, ŋa a safee le silaŋ, a la kayitoo be a bulu, a si dookuwo ke noo a la le, baasi te jee, wo meŋ be wo dookuwo ke kaŋ, aniŋ wo meŋ be wo safee kaŋ, ite mu muŋ ti? Kana misilimeyaa nogo de, i mu muŋ ti? Fo i be i togoo kili la, m mu misilimoo le ti. I be misilimeyaa noo la. Niŋ i ye i too kili m mu misilimoo le ti, misilimeyaa le ye wo kanu baŋ? Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, yawmal qiyaama loo luŋo, jahannama diŋolu, niŋ i dunta jahannama kono, a ye a tara ɲiŋ duniyaa baluwo kono i be jaŋ, i keta tulunnaa ti, feyaalaa ti, i maŋ tuubi, fo i faata wo ɲaama, meŋ ka bo wolu bala jaatoo bala, a ko niŋ a sunkaŋo ye jahannama diŋolu maa, i ka ɲina faŋ ko i be jahannama kimaa le kono. Ite ka naa wo kayitoolu le dadaa. Ite ko wo le mu ite la dookuwo ti, i ka a fo moolu ye wo la siloo be ali ye, ali la ɲantoo le mu. Hadamadiŋyaa ɲantoo le mu. Moo bee ɲanta a la ɲantoo soto la le. Fo Ala, ite le ye ɲantoo loŋ ka siyaa Ala ti? Human right, ite le ye human right loŋ ka tambi Ala la baŋ? Ite le ye human right loŋ Ala ti? Ite le ye ɲantoo loŋ Ala ti baŋ? Ali ŋa taa. N ko luŋ wo luŋ moolu be taa kaŋ, niŋ meŋ taata wo ti naa kaŋ. Niŋ meŋ taata wo ti naa la. Ali ŋa taa, bula taa ɲoo ɲaatoo le mu, n be ɲoo tara jee. Haa. Mawlana Alhaj Malik Sy, radiyallahu, amaana mu rahimahullah. Tijaanoolu la keebaa jana Tiwaawoŋ, a ka a ye ɲiŋ fo a la qasida doo kono, a ko, wa iza nzala l-gubaru fa sawfa tara afarsun tahtaki aw himaru. A ko niŋ ɲiŋ duniyaa maakaŋo bee tenkunta, kankanbaalu tenkunta, wojo wojoo tenkunta, wooro wooriŋo bee deeta tekku, n bee futata laakira, i ye bee la kayitoo dii i bulu, i ye bee la leetaroo yita i la, meŋ be fali kaŋ, meŋ be suukaa, ko a be koyi la wolu. Wo luŋ a be seneyaa la, seneyaa ɲaa la meŋ semboo warata. I ko muŋ be fali kaŋ, muŋ be suukaŋ. A be seneyaa la wo luŋ. Meŋ be fali kaŋ, meŋ be suukaŋ, a be seneyaa la. Niŋ futata laakira, niŋ duniyaa ɲaa ɲiniŋo. Musilimoo, ite diina dunkewo, ite duŋ, maadaama i ka Ala le kaŋ na soori, i ka kiilaa le kaŋ na soori, sallallahu alayhi wa sallam. Alqur'aanoo i ka wo le saata. Joŋ na kuwo be, ite be joŋ ɲaa ɲiniŋ kaŋ, i ɲanta joŋ ɲaa ɲiniŋ na? Ala ɲaa ɲiniŋ niŋ moo ɲaa ɲiniŋ, ɲaa ɲiniŋ fuloo buka taa noo. Mansa fula wolo janoo, niŋ doo maŋ siisii, doo be keremu la le, walla doo te moo la. Tooɲaa saata. Ala ye a laa ɲaameŋ, Ala ye a fo kiilaa ye, sallallahu alayhi wa sallam, Ala ko kiilaa ye ko, ŋa a fo i ye ɲaameŋ, niŋ i maŋ a sindi wo ɲaama, i la ɲiŋ kaŋ fasa julubaa m be a kuntu la le. Ala ko kiilaa ye ŋa meŋ fo i ye Qur'aanoo kono, i maŋ a futandi wo ɲaama, i la ɲiŋ kaŋ fasa julubaa ɲiŋ, m be a kuntu la le pat. Saayiŋ ɲaa ɲiniŋ joŋ be ite bula la, fo ite sonna ka wo sindi wo ɲaama. Wo le ye a tinna niŋ i naata Suratul Anfali kono. Allahu akbar, Mansa Talla daali jaa ko, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Ala ko n na joŋ ɲummaalu, niŋ i ye nte Ala la kumoo fo i ye, i ye nte Ala la kumoo fo i ye, i ye kiilaa la kumoo fo i ye, idha dhukira Allahu, niŋ Ala la kumakaŋo ka ke i ye, wajilat qulubuhum, i sondemewolu ka jarajara, i sondemewolu ka silaŋ, i si silaŋ, i sondemewolu ye jarajara, a ye silaŋ, wa idha tuliyat alayhim ayatuhu, niŋ Alqur'aana aayoo karaŋ i ye, zadatuhum imanan, a ka liimaaniyaa le lafaa i sondemewo kono. A ka Ala ɲaa silaŋ lafaa i sondemewo kono. A ka Ala mutoo lafaa i sondemewo kono. I ka bambaŋ Ala kuwo to. Lanfoo ka bo i jaatoo bala. I ka liimaaniyaa Ala la. Wa ala rabbihim yatawakkalun. I ka i la dankeneyaa bee tintiŋ Ala kaŋ. Ɲiŋ ne mu muumini kendoolu ti. Niŋ ite be wo daaji ka koteŋ kono meŋ maŋ diyaa Ala ye, i ye a moyi temboo meŋ a bula. Kana moo ɲaa ɲiniŋ. Wallahi, m be meŋ saata kaŋ radio to jaŋ. Ŋa n kali Mansoo la meŋ ye n daa, hani i ye n londi duniyaa miŋ to le, billahi alladhi la ilaha illa huwa, m be sayi la a kaŋ. Niŋ i maŋ a moyi ko moo faata bii, kunu i ko i taata kaari la baadee to, ko siniŋ fanaŋ i be taa kaŋ wo le la baadee to. I nana i ye wo moyi maa le? Hani kiliŋ dammaa loŋ saayaa. Ha? I borita a la baŋ? Innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Saayaa meŋ ali ka bori a la, i niŋ a ka beŋ ne. I borita baŋ, i be faa la le. I maŋ bori baŋ, i be faa la le. I loota baŋ, i be faa la le. I ye a laɲiniŋ baŋ, i be faa la le. I maŋ a laɲiniŋ baŋ, i be faa la le. Law kanat ad-dunya tadumu li wahidin lakana rasulullahi hayyan mubakiya. Niŋ a tara duniyaa be tu la moo ye, moo te faa la nuŋ. Niŋ a tara duniyaa be tu la nuŋ moo kiliŋ ye duniyaa baluwo kono, Ka a fo a maarii ɲanta tu la, kiilaa le be tu la nuŋ ate faa la. Ala ye kiilaa le kanu ntelu bee ti. Ala ye kiilaa le tambindi ntelu bee la. Ala ye kiilaa le katandi a faŋ na ntelu bee la. Ala ye kiilaa le kanu ntelu bee ti. Kiilaa le jarita Ala ye daafeŋo bee ti. Muŋ na a si a tara n keyandi? Kiilaa be belu la sanji 63, bii n be temboo meŋ to bii, doolu be baluuriŋ bii, wolu siyo ye sanji 100 sii le, doolu sanji 80, doolu sanji 90, doolu siyaata 100 ti, doolu be sanji 70 niŋ feŋ, doolu be sanji 60 niŋ feŋ, meŋ tambita sanji 63 la. Fo ite le fisiyaata kiilaa ti? Fo Ala ye sanji 100 meŋ dii ite la, a ye kiilaa dandi sanji 63. Fo ite le fisiyaata kiilaa ti? Kiilaa le fisiyaata i ti. Harijewoo le mu doroŋ Ala ye i suwaa la, a si kiilaa soo noo feŋ na meŋ tambita wo la. Wo le ye a tinna Azrail naata temboo meŋ ka kiilaa niyo muta, sallallahu alaihi wasallam. A ko kiilaa, Ala ko ŋa a fo i ye ko, niŋ a ye a tara i ye i buloo mayi kuntiɲoo la, a kana i booraalu, i bala jaatoo bala, i buloo ye tiikese wo tiikese maa, niŋ i pareeta baluwo le la, i lafita duniyaa baluwo le la, i buloo ye tiikese wo tiikese maa, Ala si a ke sanji 10 baluwo ti. Tiikesoo jelu le be kuŋo to? Sambi hani saayiŋ kiilaa be baluuriŋ. Kiilaa ko a ye hani, ŋa alikiyaama le kanu duniyaa ti. وللآخرة خير لك، وللآخرة خير لك وأبقى. وللآخرة خير لك. Alikiyaama le fisiyaata ite kiilaa ye. Alikiyaama wo le fisiyaata ite kiilaa ye. Ala ye a fo a ye le, وللآخرة خير لك. Alikiyaama wo le fisiyaata ite kiilaa ye de. Woto musilimoo bee, alikiyaama ye fisiyaa musilimoo bee baŋ duniyaa ti? Niŋ wo keta i be tooɲaa fo la, nte ite Malick Ɲaakono juubee la ko n teeri le mu i ti, n kanuntewo le mu i ti. Tooɲaa naata ko n te a fo la i ye. Hani? I be a fo la. Wallahi n be a fo la i ye. Niŋ i ye a loŋ sini niŋ n ye i koli i kana taa. A tu jee. N ko i be ka n koli. Nte buka i koli. Dukare moolu be fonkoo kono, kana sonkoo wulindi. Niŋ hadamadiŋo be kafu la, ali kafu tooɲaa kaŋ. Niŋ ali be janjaŋ na, ali janjaŋ tooɲaa kaŋ. Moo mennu kafuta tooɲaa kaŋ, wolu la teeriyaa fo laakira. Haa, moo mennu ye a loŋ ko i kafuta ɲooɲaa ɲiniŋo kaŋ, i kafuta feŋ ɲiniŋo kaŋ, i kafuta kuu koteŋ kaŋ, wolu buka mee, wo mu baaraa la sanjaaniyaa le ti, baaraa la sanjaanoo. I baaraa fo, i be doo maa la, duŋ maŋ tara moo maa. Baaraa. Niŋ i ye baaraa fo doroŋ, i tiɲaa loŋ. A be ko ŋa doo le maa wo to. Bari nte be baaraa ɲaamoo le ma. Meŋ ka faliŋ sanjaanoo kono, baaraa ɲaamoo. Eyoo, n be a fo la le Maliki. Niŋ baa be a lamoo, a ɲaa be a bulu jee. Ate le mu. A jigoo si a bo noo le. Baaba la sawande. Baaraa sanjaanoo. A la sanjaani buka mee wo. I ka a tara a jaata kosi. A be jaa la doroŋ a ka malu, i ka a je a ye a kuŋo jibi, a ka kati. Niŋ kimaa naata, kimaa jawuyaata ate le la feŋo bee. I ka kimaa la maloo loŋ meŋ to foloo, i ka ate le maa kaŋo moyi, i ka ate le daa kaŋo moyi foloo. Ali la teeriyaa ka ke wo le ti, baaraa sanjaaniyaa. Haa, ali kana soŋ ka kafu ɲoo. Niŋ i niŋ moo ye, kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, المرء مع من أحب. Hadamadiŋo, i niŋ moo le ka wuli hani yawmal qiyama, i ye moo meŋ kanu Ala kamma. I maŋ a kanu feŋ kamma, Ala doroŋ. I ye a kanu diinoo le kamma, a la kuwo diyaata i ye Ala kamma, a la kuwo jarata i ye Ala kamma, i ye a kanu Ala dammaa kamma. Yawmal qiyama niŋ ali wulita ali ka ɲoo je le, hani niŋ ali nene maŋ ɲoo loŋ duniyaa jaŋ. Alikiyama niŋ ali wulita doroŋ ali ka ɲoo je le. Ali bee ka kafu ɲoo kaŋ ne dulaa kiliŋo to. المرء مع من أحب. Kiilaa la hadiisoo le mu. Kiilaa ko hadamadiŋo niŋ moo le mu, i niŋ meŋ ye ɲoo kanu Ala dammaa kamma. A fele n na bundaa faŋo bii ɲanta meŋ maa la. Ŋa meŋ fo jaŋ a maŋ tambi hani kulu fula faŋo la. Waatoo duŋ fele, waatoo banta naŋ fereŋ, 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 fereŋ. Doolu ye a fo n ye ko i tanoo mu meŋ ti pour ka a moyi i la ko waatoo banta. N ko i ye bituŋ ate Maliki le ka a fo n ye de. N buka a fo n faŋ ye wo ɲaa ko waatoo banta. Ite le ka a fo de, joŋ ka a fo? Ite le buka i buloo wulindi. N be jii la duuma le, n be a silandi la. Iyo, bisimilla. Bituŋ, waradaa ɲiŋ mu ye a loŋ ko n dalita ka a ke. Allahu akbar. Bituŋ moolu fanaŋ, i si hakkee tu moolu ye. Kumoo maŋ diyaa. I si hakkoo boyindi baake. Comme bii bundaalu le maata meŋ ye a loŋ ko i si a fo noo, bari bii Maliki niŋ Yakuba fele saŋaraliŋ. N maŋ saŋara. Wallahi, n maŋ saŋara. Koreyanoo be diyaamu la alifaalu ye. I ɲanta ka i kaŋo jii. Ala ko, لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. Ala ko ali kana wuuri kiilaa kunto. Wo le la koree buka wuuri alifaa kunto. A maŋ ke ko wuuroo le mu. Bari jamaanoo keeɲaa le mu, aniŋ n dunta alihaaloo ɲiŋ meŋ kono. Ntelu niŋ ntelu muumee bee doodoo taata Ala le taa mu, Ala la kumakaŋo duŋ. I be wo sindi la ɲaa le ma Ala la daaloo. Cakkedaanoo ka wo to la baake, baake. Bisimilla, Alaye Maliki. Bayiri waatoo banta silaŋ fereŋ. Yakub Sise, Malik Sane. Kaatu Alaaji Tete, nte maŋ i la hijji kuu loŋ. N ko i la ɲiŋ Alaaji kuwo, n daa le dalita a la doroŋ. M maŋ a tu noo jee, bari ali mu i hijji la. Wo tumoo silaŋ Alaaji fo si diyaamu m bulu. Ali mu Ala ye i hijji.